Maifua lelei Samoa ma Ausetalia i lenei taeao fou, taeao matagofie le aso Lulu aso 17 o Novema 2021. Faaopoopo e le Atua le soifua o le mamalu o le atunuu, sui susuga i faafeagaiga ma nai o latou faletua i so o se fata tapuai, ia aemaise o tupu ma ee o Samoa, le mamalu o le faafaleupoluga, faletua ma tausi, saoao ma sao tamaitai seia oo i tatou i nai a tatou fanau iti. Malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou. Talofa, talofa, talofa lava le Maota Samoa ma ana auaunaga masani e ala i le maleifuaga lelei Samoa, maleifua mai Samoa ma Ausetalia, e tuusao atu i Petuia Sini, Ausetalia. Vaalua ma le kou Samoa 88.0 94.3. Auaunaga o lo o tautuaina si o tatou Malo o Samoa i le 7 aso o le vaiaso 24 itula, te faafofoga ai i tala i mea tutupu o le a tupu tau tupu, a o viiga o le Atua soifua e pei ona lagiina le tele o aufaipese mai Samoa, Niu Sila ma Ausetalia. E faatalofa atu ai foi i le latou uma o e ua maua mai le tatou auaunaga i lenei taeao, i le tatou auvaa masani, tatou inisinia ia Michael Toleafoa, ia faapea foi le afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa Luamoa Toleafoa le Lua, afioga ia Atanoa Crichton, na Ataatanoa le Telesa Crichton mai Samoa, ia ma lou nei tagata o Ainuu Iliganoa Litia Savainaea, tautuaina lou fita mafuta mai Samoa i lenei taeao fou. Ia, ou te talitonu o le pese lea o le a ta e faafeiloai mamalu atu ai le mamalu o so tatou atunuu o e ua mafai ona maleifua mai i lenei taeao fou, ia ma i latou foi o e o lo o faafofoga mai i fale faigaluega, i latou foi o e o tausauni mo galuega, ia, pese lea mo outou. Sing them over again to me, wonderful words of life. Let me more of their beauty see, wonderful words of life. Words of love and beauty, teach me faith and duty. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Laulau mai pea te i matou, kupu lelei e ola, e fiafia atili ai, i kupu lelei e ola. Kupu malie i loto, e maua i le ola. Kupu lelei, kupu malie, kupu malie e ola. Kupu lelei, kupu malie, kupu malie e ola. Christ the blessed one gives to all wonderful words of life. Sing and listen to the loving call, wonderful words of life. Oh, so freely given, wooing us to heaven. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Iesu le o fa'ali mai, kupu lelei e ola. Ia fa'alogo i matou i ai, i kupu lelei e ola. Iesu ia e alofa, fa'aaoga mai pea, kupu lelei, kupu malie, kupu malie e ola. Kupu lelei, kupu malie, kupu malie e ola. Wonderful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Jesus, only Savior, sanctify forever. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. 3 minute ua tea ai nei le itula e 5 i Sini, Ausetalia. Viiga o le Atua soifua na lagiina e le aufaipese o le Lesina o le Filemu mai i Rooty Hill Katoliko Samoa, pei ona outou faafofoga mai i ai. Pese malie, o upu malie, o upu lelei e ola ai. Ia, e faatalofa atu foi i le tatou auvaa i lenei itula o le taeao i le tatou inisinia ia Michael Toleafoa, ia faapea foi lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Luamoa Toleafoa le lua, ia o le tama faasausau a le itumalo, ia o le Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, ia a o le faauluuluga o le Aiga Malosi, ia po o le foi na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, lau fetalaiga Laulu o le Taulauniu, lau fetalaiga Tupaiiloa, ia a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill. Malo le soifua manuia, aemaise foi le mafuta mai o le Afioga ia Ataatanoa o le Telesa i Samoa. Ia, malo le soifua manuia i lenei taeao Toleafoa. Ia, malo foi le lagi manuia. Ou te talitonu i le agaga o le fiafia i lenei taeao. Ia, ua tatou maua foi le ola mai le Atua. Ia, ua fou foi le taeao. Ioe. Ia, aemaise foi tatou i Sini i Ausetalia. Manaia foi le mafanafana o lenei taeao. Ua le pei o taeao ia faatoa tea atu e fai lava sina malulu. Ia, ou te le iloa la i o i Samoa pe faapei mai le tala o le latou tau. Ia, a o le agaga maualuga, Ainuu, le alofa ma le agalelei o le Atua, e ave pea i ai le mua, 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 mua le alofa o le Atua, so o se mea lava. Ioe. Ave lava le mua i le Atua, o uiga, e faapena foi ona alofa mai le Atua ia i tatou. Pei o le galuega lena a tatou, pei foi ona alafai mai i fanuga malu o le taeao, ia, tagisi foi ia ma pepese ia manufelelei, e faapena foi le fanau a le Atua. Momoli, usu le pese, fai le lotu, faafetai i le Atua ua aulia mai le aso fou. A uma lava ona momoli le faafetai i le Atua, ia ua sao foi lau aso. Ioe. Ma nogofia tagata ia e feita le taeao, o le le faia o ni lotu. Na le tu lava, na le tu lava oso loa alu i le taavale, le fai se lotu, le fai se lotu i le taavale, alu atu loa faigaluega, ia tau fai mai loa le pule, o le a le mea ua e tuai mai? Ita loa, a, na le fai se lotu. A o le mea ia, fai muamua lou lotu, ia ready lelei i le taimi e sagai ai foi ma lagona faasoesa, ia lea ua uma lea ona popo. Pei uma faiga lea ua uma ona fai sina tamai ipu ki i le taeao, pena uma pe a uma ona fai lou lotu i le itu faleagaga. Malo le soifua ma le lagi manuia i lau Afioga i le tausala o le tatou polokalame. Ia, tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua, le faaitiitia lona viiga. Ia, ae talitonu foi ua ou ataata i lau saunoaga. A lelei lava lou aso, io. E fia, 40. Ona ou manatua ai lava lea o le isi loomatua ua keke'i lava lana fanau foi ia e nofo faigaluega i Apia. Foi atu ua sui lava le loomatua ua le toe faalogo i le gagana foi lea masoa le loomatua. Fai atu loa, o le a le mea ua tupu ia oe ua matua lelei lava lou olaga? Fai mai le tala a le matua, ke iloa outou si au fanau, a lelei lava lou aso pe a na se 49 ni au palau vale. Ia aua la ke palau vale i luma o le tatou polokalame i lenei taeao lau Afioga i le lau Susuga i le Lona uiga toeitiiti lava oo i le 50 palau. Ia vaai atu o lea ua faatasi mai le Afioga ia Tanoa. Le faatasi mai foi ia Bird Joseph, ia po o Manusina Bird Joseph mai i Finland i Amerika, ia sosoo mai ma Sieni, Seloti Ese, ia faapena lava ia o manusupo a ia le taeao. Ia maua mai loa le tatou avanoa, tatou talanoa. Ia faatalofa atu i le le afioga i le ataatalanoa le Tesa. Ia. Ioe, lea foi ua laei mai lona laei faaataatanoa lea. Ai ai kua laei lana piniki mai le toeaina i lenei taeao. Ia, ae malo le soifua manuia, malo le folau i lenei taeao fou lau Afioga le ataatalanoa le Tesa. Ia, ou te faatalofa atu i lenei taeao fou, Aeonuu, malo le soifua ma le lagi e mama. Faatalofa atu foi i lau Afioga Toleafoa. Ia, ua faafetai i le Atua ua tatou feiloai i lenei taeao i le lagi e mama ma le soifua maua o lo o manuia i lenei taeao. Ia, e faapena foi le inisinia o le tatou polokalame le Susuga ia Mike. Ia, matou te faatalofa atu mai Samoa nei, i Apia i lenei foi taeao fou ma le taeao matagofie o le taeao o le Aso Lulu. Ia, ou te lagona foi lava lea ua see lava le vaa o le tatou atunuu i fuafuaga, ia, o lenei foi vaiaso. E le gata i lea, o lo o vevela lava le ia faigasuega i le taimi lenei, aemaise lava le vaiaso lenei. Ia, amata mai lava i le vaiaso lea na tea seia oo mai lava i le vaiaso lenei, ia, ae tele lava foi o le a faamuta i le i le a foi i le vaiaso lea o lo o muamua. Ia, i le tala, sina tala vave lava lena mo lenei taeao, ia, ae ou te faatalofa atu foi i le paia ma le maualuga o le tatou atunuu o lo o faapena ona silasila ma maimoa mai pe faafofoga mai foi i le tatou polokalame lenei Maleifua Mai Samoa, Maleifua Mai Ausetalia, ia, i lenei taeao fou, e le gata ia i latou o lo o faatasi ane ma le faatasi mai ma le tatou polokalame mai Sini, Ausetalia, ia, ua faapena foi ia le loaloa o Ausetalia, ia, ma isi atunuu o lenei lalolagi o lo o maua mai ai le tatou faasalalauga, ia, i lenei taeao. Malo le soifua i la ua maua i le tatou atunuu, ia, ua maua foi lenei mafutaga ia tatou te talatalanoa ai foi, ia, ma maua ai foi ia nai tala aua o lo o le tatou atunuu lea o lo o matou nonofo ma matou papa ma matou nonofo ai i lenei foi vaitau o le soifua, ia, ma ia te outou o lo o aitaumalele mai fafo atu o le tatou atunuu i Samoa nei. Faatalofa atu foi ia i latou o maimoa mai Amerika Samoa i lenei foi taeao, ia, aemaise lava ia te outou nai Sini, Ausetalia, ia, ma i latou i Amerika. Faatalofa atu i Samoa nei i le tatou atunuu, ia, malo le soifua. Faafetai foi le faatasi mai le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, o sina faatalofa lena mo le tatou atunuu i lenei taeao, ia, aemaise foi Aeonuu, ia, ma lau Afioga Toleafoa i lenei taeao, ia, e tatou ave pea le faafetai i le Atua, ia, ua tatou aulia mai foi lenei aso fou. Ia, aua e pei lava o matou lava Toleafoa lea e muamua, e muamua lava i le lalolagi atoa i le faitauga o itula o le aso. Ia, lea foi la e a foi e fetaui lava matou i nei, ta o le 7 agai i le 9 le tatou polokalame. Ia, o le manaia lena o le tatou fesootaiga lea e i ai nei, ia, ona o le tulaga foi lele o le o tai tatou te le taimi tutusa. E eseese uma lava tatou taimi lea o lo o i ai i le taimi lenei. Taimi lenei, tusa le tatou taimi ma Niu Sila. Tutusa le Samoa ma Niu Sila. O lona uiga lea foi ua tea le 7 i Niu Sila. Ia, ae ou te iloa, ia, o outou na pe 2 itula Toleafoa ma Aeonuu, ia, i nai i Sini i Ausetalia, ia, ae faapena lava lea ona faasolosolo foi lea agai i tua, ia, aua o Amerika latou, ia, o lea pei e 24 itula lea e a foi e eseese ai tatou, e mulimuli mai ai latou mo lenei aso. Ia, ae pei o se manatu la i lenei taeao, Toleafoa, ia, ma Aeonuu i lenei taeao, ia, malo lava le onosai foi i lenei taeao. Faafetai lava i le alofa o le Atua e le faaitiitia lena, ona o lenei taeao ma le tatou feiloaiga matagofie. Malo. Ou te iloa, ia, Atanoa, ia faatalofa avatu le matou vasega po o le matou mafutaga foi i luga o upega tafailagi i le tatou mafutaga i lenei aso. Ia, good morning, malo le usu i lua afioga i le taeao, faapea foi le afioga ia Atanoa ma ia Bert Joseph, ia, faapea foi Siani Seloti, ia, e tolu lea na ha nang moaga, a, la popo'a lea mai. I lona uiga e fetau ia ma tatou, tofa tatou ma le, a, ia, faapea foi ia, ia Fina le ia Tina Taiana, good morning Toleafoa mai Nu'u, ia, tatou mua mea i Matautu Sa, ae mulimuli mea i lalo nei, viia le Alii i lenei taeao fou ma le matagofie, ua tatou toe feiloai mai e fesilafai i luga o le tatou polokalame matagofie. O agaga ia, le agaga ia pei fina le pei ona ou fai atu ai i Nu'u i le amataga lava o le tatou polokalame, a, pei ua fetagisi mai ma fina le ma faapena ona pepese mai ia, ia manu felelei o le taeao, ia, ia mea uma faapena, ia e faapena foi tatou. Pau lava le mea a talanoa lea na e saunoa faapea, a fina le outou e mua, a, muamua outou, a, mua le taimi, mua mea uma. A lea ou te vaai atu, e mua outou i mea lelei, toe mua foi outou i mea le lelei. A, a, o le mea lena lea e tupu nei i si o tatou nuu, a, e le tou te mitaia mai, tou te mua, mua i mea uma. O lona uiga, e muamua foi outou i mea lelei, ia ae paga lea, e folo atu foi, e muamua mai isi taimi i mea le lelei. O le o le o le o le o le saunoaga lena lau Afioga Toleafoa i le i le i le a foi lenei taeao. E pau lava le mea lea e muamua ai matou o le muamua o le itula o le aso. A, a o isi la, ia, e tele lava le faaletonu la e i ai. A, ia, ae, ia, aua o le, o le, o le, o le mea foi lea ta te, ma, ta te nofo ta mafaufau i ai. A, aua a, fo, a talanoa mai nei i le Ekalesia ma talanoa mai i le lotu, a, ma le finagalo o Iesu e tatau ona tausi, a, tore, e ese le tala la e tautala ai, ese le mea la e savalivali ai. A, ese ala. Tailo ia Ainu, ai na matamata ananafi le, a, le mea na matamata ananafi fina le, le, le mea lea sa fai o le nuu lea o Samusu ma Amaile. Na tulai ai se tasi o fina o susuga faafeagaiga, ma fai lana fesili i o i le Vaega Faaupufai i le HRPP, ia, foi le Taitai Sili atu i le EPA ma faapea lea le fesili fina le lona faufautuaga, a, o lona faufautua. Na faufautua foi na le i le faiga palota, ia faapea foi sa tatalo atu mo le faiga palota o le a foi na le o le o le aso 9 o Aperila lea ua tea atu, ia sa nofo tatalo ia le, le latou foi nuu ma, a, ma le latou foi ekalesia faiga palota, ia peitai ane, ia ua mai nei ua tulai mai le, le faigamalo. Ia, le faigamalo lena lea foi ua toe, toe amata, na fai lea lana tala faatusa mo mea o lakapi, a, taalo, tama ma mea faapena. Manaia la le saunoaga a le susuga i le faafeagaiga. Pau la le mea fina le, na tali le fesili fina le i ai, pei e fina le ua na ia luiga le Malo, fina le HRPP, i tulaga foi nale o le manuia lautele, a, manuia lautele o le atunuu, pei ua agai tele le faigamalo i foi nale i tulaga foi nale fausia o auala ma faletetele ma tulaga faapena, ae pei lea ua agai, e pei lava la le mea lea e masani ona saunoa ai foi nale ia Laauli, a, e pei lava foi nale ni mea fou, ae le iloa ua uma ona atinae e le susuga i le Taitai Sili ia Tuilaepa ma le faigamalo o le HRPP. O le mea la lea e lagona ai le faanoanoa, a, mo mea lea e tau o le tau faavalea, a, fina lea, fina lea tanoa. E pei fina le, e, o le polokiki la lea ta te le fiafia i ai, e faaseseina ai le mafaufau o tagata. E oo foi la i le susuga i le faafeagaiga lea, ua pei lava lea ua agai leaga lea ua e taua ia, ia, le, ia mea ia ma mo le ese o le mea e tautala mai ai, a, ese mea e faatino ai. Na manaia la le saunoaga a le susuga i le faafeagaiga ma ana timaiga, ae na tali loa lea o Tuilaepa, a, Mike, can you play that little piece of things from yesterday, please? Se i tatou matamata i le, a. Ia. Ia, o le tamaitai la lea, lea sauni mo le faiga palota i le HRPP. Ia. Ia outou paia ma outou mamalu i lenei itula o le aso, ia o le a ou le toe oo i ai. Ia ne i sala sa gagana pe sasi sa upu, ia ona avea lea ma lape o lou tagata. I le kou faamo i lenei foi. Ia, i lou nuu o Amaile ma Samusu. Ia o le upu moni lava, o oe o lou nuu. O oe o lou aiga. O la outou feagaiga lenei. A taoa e talatala le gafa o le tama i le usuga a le tama ia Puepuemai, ia o le ta tupuaga lena, o le ta faaautama lena. O le a la le mea o le a ou toe masalosalo ai? O oe o lou aiga, o oe o lou nuu, o oe o ou matua, o ou uso, o ou tuagane. o latou feagaiga lenei. O le a sauni e tau le taua. O le a se mea o le a maua mai lou faatauvaa, ia fai lea ma faamanuiaga i totonu o le tatou nuu aemaise o le tatou itumalo. E le tele sau upu, aua o lea ua faafofoga le Vaega Faaupufai i manaoga uma ma mea uma ua outou folasia, ia o le a le masalosalo foi. Ae pau le mea o le tou lagolago ina ia faataunuuina ma le manuia le faamoemoe. Faafetai i faafeagaiga e tusa ai foi ma le nofo tatalo ia ma le nofo tapuaia o le alofaiva o la outou tama fanau aua se manuia o le tatou itumalo. Ia manuia tele lenei aso. Ia, masalo e tatou taunuu mai i siui o tatou ae i le faaiuga o mea uma, e taua le mataupu lea lea sa saunoa i ai le susuga i le faafeagaiga. I le tulaga lea o le social development ma le infrastructure po o le economic development. Mataupu tele ia faale-mafaufau e faafeagai pea ma latou faataatiaina ia atinae tetele a le tatou Malo, aemaise le itu lea o aitalafu. O le a tatou talanoa loa i mea tau social development, o le soifua manuia o tagata, e faatulaga faapenei, e aafia ai falemai, e aafia ai aoga, ia maua le suavai. O mea tetele ia e faamasino ai le gaoioiga a le Malo e faatatau i le tulaga lea o le soifua lelei o tagata uma. Ua ou manatua ai upu a Iesu lea na fai ia Matalena. I le alu atu a Matalena uu ia vae o Iesu ae solo i ona lauga. Ae ese ai manatu o isi, ua jealous o isi e manatu maumau le suauu, o isi la e manatu e le iloa pe ua fia alu le tamaitai lea ia Iesu. That's Rihanna. A o upu na fetalai ai le tatou Alii, na ou sau i totonu e leai se isi o outou na sau e faatino mea e tusa ai ma Tulafono o Isaraelu. Leai se isi o outou na faia mea ia. O le faataimuaga lea e le tina lenei o faalavelave po o passions o le togisala a le Alii o le a fai. O le teuina o lona tino maliu i satauro. Ona lea, fetalai mai lea o le Alii, tou te mafuta pea ma tagata matitiva e oo i le faavavau. Tou te mafuta pea ma tagata matitiva e oo i le faavavau, ae tatou te le mafuta pea. O le a le uiga o lea upu? Mafuta pea ma tagata matitiva, agai tonu lava i le social development. E i ai tagata ua oo i le tulaga lea o le latou lava faaiuga, latou lava faaiuga, so o se faaiuga a le Malo. O le a la le mea lea e fai e le Malo? O lea e taumafai le Malo ia faaleleia falemai. O a mai le tulaga o le tatou falemai? La ua upgrade le falemai. O a mai tulaga i aoga? O lea ua lelei aoga. Ma ou te manatua le taimi na ou sau ai 1991 i le aumaiga o faleaoga o Samusu, sau siaki mai po o faatino. O le taimi muamua lea na aumai ai e le Malo lenei meaalofa e fau ai faleaoga, 115 faleaoga na fau e le tatou Malo. Ua malepe i le afa o Ofa. 6 masina ou toe sau e le i faia lava le faleaoga. Ona ou sau loa lea ou savali ai, ona o la e ua tu mai le le foi i le ia le Faavae, ae le iloa e au po o fea o i ai mea ia na sau. Ua faapea le maualuga o le vao. Ou te savali mai, ae ou faalogo atu ua paoo mai mea i lalo. Ou tilotilo atu, o apa, apa fou lava lea e taatitia i lalo. Vaega ia o le social development lea sa taumafai le Malo e saili mai tupe i fafo e faatino ai aoga. O le a le vai? Le vai. Lea sa taumafai le tatou Malo e faatino vai ia, avatu e le faipule. I le talitonuga lautele, e le mafai ona e maua ni tupe e faatino ai mea ia pe a leai le infrastructure ma development, economic development. E le mafai. Ma o le faatinoina o auala galue ma atinae ma moli, aafia ai ma auala tetele e faigofie, o vaa, vaalele, o mea uma ia e siitia ai le olaga o le tagata, ona mafai ai lea ona faatino galuega ia ma lifi ai ma le aiga. Masalo pau nei o le Malo, masalo a sue le Pasefika e le mafai ona maua ai se faigamalo i le malosi o le agai i le social development. Ua oo lava i faalavelave, toe lalaga atoa tatou i Toga, toe lalaga atoa i Toga. E a le tulaga o Komiti, lea foi e gaoioi, o le ala lena na ala ai ona faatino le tatou galuega o le fetuunai o oloa ma tuu mai i lalo, lea ua toeitiiti lava apa eleni, tasi le pusa, tasi le apa eleni, tasi le... O mea ia e fai e le Malo lenei ona o le social development. E ala ona ou talanoa atu i mea ia o lea e saunoa le susuga i le faifeau, leaga o lea e faalogo, faalogo ae le o define ina, e le o malamalama i le mea e igoa o le social development. O le mea tonu lava ia o lea e focus i ai le faigamalo lenei i aoaoga, aua a atamai le tamaitiiti, ua lifi i luga le soifuaga. Ae i ai lava aiga e le mafai, matua le mafai lava ona e taumafai i ai. Le mea lena e aoga tele ai ia outou, ia le tou le galuega a outou ia le itupa, le itupa lea le Aiga Sa Levi, e tou te fesoasoani i ai, aemaise o le uunaia o tatou fanau e ave i aoga. Lea ua le totogia aoga, le totogia aoga. O le mea lea sa talanoa ai lau susuga i mataupu tau aitalafu, e te le o malamalama i aitalafu. Aitalafu ia e aumai nei e le Malo, e aumai i faalapotopotoga matua maualalo lava, o isi e le atoa se pasene, 0.1, 0.2%. E 30 tausaga e totogi ai. A o le fuainumera lea e sese atoa ai outou, a tau le 800 po o le 900 miliona, oka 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 oka. E toe fai lava e Atinae nei tupe e totogi ai nonogatupe nei. Talu ona tulai mai le faigamalo lenei i le 40 tausaga talu ai, sa fai lava loan, omai totogi loans a le faigamalo muamua. O ai le faigamalo lenei? E leai ma se oi e tasi. Leai ma se oi. Lea e totogi le nogatupe, a o lea e totoe tupe e tele e faatino ai le atinae. Ua seetia oe i le tulaga o upu ia lea e aumai e le vaega lea, ae te le o faalogo i au faamalamalamaga ia e aumai soo. 18 tausaga o ou Minisita o Tupe, e le i feiloai le Malo lenei ma le toe queue o ni tagata e o e aumai ni oloa. 3 vaiaso na ou nofonofo ai i o i Geneva e faatalitonu le atunuu i le gauaano a le Malo lenei i le taimi na matou take over ai le Malo i le 1982. Na toe vaai se isi o toe ai e se isi se patu o moa, leai se mea. E le o toe maua se patu o moa e oo mai i le taimi lenei. E le o toe queue ia ni tagata i ni faleoloa maua ia oloa. Aisea? Tele le tupe lea e maua e lava le tatou faaputugatupe mo le aveina mo le aumaiga o oloa mai fafo. O le tatou economy foi lea e tupu le economy, ma ou te le vavalo. Mea uma ia na o atu le vaega ia e fai, afai e umi ona i ai i totonu, ona tatou vaai lea i le matautia o le mea o le a tupu i le atunuu lenei. A o tagata pito i aafia, tagata tonu lava ia e te talanoa mai ai i latou soifuaga. E le mafai ona e atinaeina le atunuu pe a le lelei infrastructure. E le mafai ona lelei pisinisi pe a le lelei le moliuina. E le mafai ona o e galue pe afai e le lelei auala. E le mafai ona lau mai mea ia mai Savaii pe ana leai ia vaa ia e aumai. E le mafai ona ola mea ia o tatou mea ia o faletalimalo ma faleaiga pe ana leai vaalele ia ma malae vaalele fau e le tatou faigamalo e oo foi i telefoni. E le faigofie le atinae lea na fai o telefoni. Toeitiiti lava le fa i le vaveao i le tausaga e 2000, o le toe fono lava lea o tetee ia Tupua ma lana faigamalo, aua ne i tuueseeseina, aua ne i faia mea ia o le telecommunication. Na iu lava ina pasi latalata i le 4 i le vaveao. Lea la na amata ai loa ona maua e tatou telefoni ia feaveai, ma o lea ua sili nei tatou i le faaaoga o telefoni, faigofie ona fesootai ma aiga i fafo. O le mafuaaga ua ou talanoa atu ai, ona e le te faalogo ae te le o malamalama i le mea lena e te talanoa mai ai. Ia, o le talanoa atu lea. Ainuu, ua e faalogologo la i le mea lea na mafua ai ona play le video lea, a? Lea ua lava a la le fasimea lea, a? E tau ina faamalamalama atu ai le taumafaiga o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, e tau faamalamalama atu le mamalu o le atunuu, a? Aua o lea ua saunoa le susuga i le faafeagaiga lea, ia ma ona manatu foi lele, ia lea ua saunoa mai Tuilaepa. Manatu faalogologo. Ina, faalogologo, a. Ia lea ua saunoa mai le Taitai Sili ia Tuilaepa, a, na o le faalogo, a, ae le malamalama, a, ua seetia i mea ia o campaign, a. Lea la ua pei ni mea fou, ae le ni mea fou. O mea foi nale ua uma ona fai e le, lea na faatoa tautino mai e 18 tausaga o Minisita Tuilaepa o Tupe e le i oi le atunuu. A. Ua lava le upu lea e le i oi le atunuu. A o le a le mea lea ua i ai i le taimi lenei? Ua amata ona oi le atunuu i le taugata o le soifuaga lea ua amata mai. A e le se taeao. O le mea la lena finale o lea e te taumafai finale e faamatala i luga o sou talitonuga, o se sao lena o le tatou polokalame e tau faamalamalama le vailiu lea. A, ia lea lea ua oso le susuga i le faafeagaiga lea, oso a sese. A, o le manatu o ia, lea ua faitau mai Tuilaepa 18 tausaga. A, mea la lea mo le tagata ae fai le fesili, faaaoga lelei le mafaufau. A, aua le tau sau e avatu, mea na fai atu ai, tuutuu ese outou faafeagaiga ia, tuutuu ese outou ma le polokiki. Na ou tau tala ananafi, tuutuu ese ma le polokiki. Tou vaai lava lea fesili se faifeau faapea. Pei ua faaali lona atamai i o i le polokiki, a la ua tali mai le polokiki, e te le malamalama. O le, o le mea lea na e saunoa le valu. La ua pa i le polofiki. Ah. La ua faatusa i le, ah, la ka mo aku tonu ma lana jesi e kuli ma le lafuli i fafo, ah, e te le taalo, ah, alu e mai faguvai e faaiu ai tama taalo. O le ala fai atu le faamatalaga, lea e vevesi nei fai mai, o le, o fea le 800 miliona, o fea le 600 miliona lea fai mai o lea e le iloa ma a ma a ma a, ah, a lea ua tali mai Tuilaepa. Lea na manatu nei nei le mea lea fai mai i le aitalafu, ah, a lea ua tali mai Tuilaepa. A toe play le video lea, malamalama le faamamaga o le aitalafu. E aitalafu i tai pasene, 1% totogi tai fia ia a tausaga pe 3%, umi tausaga. A la e tupu i Samoa. A, mo mea o le eseese o faiai, tulou lava. A, le eseese o faiai o le, o le tagata atamai, a, ma le tagata foi lea poto faalogologo. A, o le tagata poto faalogologo, e faalogologo atu i tala a lea, faalogologo atu i manatu o lea, ona sau loa lea e pei o lona manatu. A, ae le o i ai sona tusi pasi foi lea e faamaonia ai, o ia sa aoaoina i mea faapenei. Pei la o le mea lea lea e manaia le mea lea ua tatau ona point atu nei taeao, e tau faamalamalama ai le vevesi lea e vevesi ai nei. Ainu, e ese lava le tagata ua faamanuiaina e le Atua, ese le tagata, e le faamanuia, e le, e le mafai ona faapea e faamanuia e le Atua se tagata fai ni polomisi pepelo, polomisi ae le taunuu, polomisi e whina le manao o le power. O i la lea sau ai le upu whina le Tusi Paia, a, e lalafi mai a, i ofu mamoe, a, a o luko feai. Lea lea tau fai mai le isi lomatua ia te au, a, o le luko feai a le, a le, a, o fai atu leai tina, o oe o le luko feai. Ioe. Le mea la lea lea fai atu ai lau faamatalaga le mea lea ua inkalesi ia te, tulou a atalanoa ua faoa le taimi lea. Fia faamalamalama atu le video lea na matamata ananafi. Lea la ua matuai talapipi mai lava e Tuilaepa, a, 18 tausaga o ou Minisita o Tupe, a, 23 tausaga, 23 tausaga o Palemia. Ua oi le atunuu. Ua oi le atunuu. Se mai ala lau vaega lea e faitio ia, ia Tuilaepa. Ua mai la se i matamata le video lea. O lea foi ua uma ona saunoa Tuilaepa i le tulaga o a ni mea ni sese na o faia i totonu o le tatou Malo, o mai loa i le taimi nei. O mai loa i le taimi nei. Mea la lea ou te faatusaina, tulou lava, tai pei lava mo mea o taifau foi na lea. E alu atu loa le taavale, ia uou, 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 ai pao o le taavale. E fiu lava la e alu lava le pao o le taavale e le pa. E faapena le mea lea e tupu nei, i le taimi nei ia tatou i le taimi nei. Mea la lea le taua o le lesona lea, faalogo lelei, faalogo lelei i le saunoaga a Tuilaepa lea e fai mai i le TV tasi, faalogo lelei, le tali uma ai lava fesili. Ia mai ua oe faifeau ua fesili i mea nei, tau mai ia, mai ia Tuilaepa, o le soifua manuia o tagata, la ia te outou. A o ao, o outou galuega lena, a uma lauga le upu folafola a le Alii, ia, ma fesoasoani atu i fanau. A o latou ia e feagai ma Ioe, aua a popoto tamaiti, ua sii i luga le maualuga o le tulaga o le soifuaga manaia a Samoa. Lea la e faamatala mai Tuilaepa mai le amataga, sa faunuua ai i o i atunuu mamao, i le taumafaiga o le mea lea le Malo lea. Lea la ua tulai mai le Malo, lea ua i ai nei, ua maua ula e futifuti. O lea la, lea la na faamolemole ai ua solia le tatou Tulafono, a o le mea lena na manao e play le video lea, se i aveese ai le mea lea o le faitio, la ua ua aveese lava Tuilaepa ma le faigamalo, a lea lava e fai mai, a la ua fai atu, e le tutusa outou faiai ma le faiai o le Tuilaepa. O le fai o le Tuilaepa e i ai le tusi pasi e faailoa ai le iloa e le Tuilaepa lana mea lea e fai. A o tatou, e leai ni tusi pasi. Ioe, o fai ai ma mo le faalogologo atu i lea mea, faalogologo atu i lea mea, sau loa, pigi atu i luga, sau loa ma le mea, le iloa loa tali. Ah, ia pepelo loa. A o Tuilaepa, e le pepelo, o la e fai mai i luma. O lea foi e sauni e finale e ave lau vaega lea i luga i latou tala pepelo ia e fai. Pei o le mea lena e ua ou tago ai, aumai le video lea, tulou lava le finale le video lea a le HRPP, se i ta lava le video lea, ae se i faalogo mai ai taliga o tagata ia, le fiu e faamalamalama, e le malamalama. A o le faigofie ia faamamaga a Tuilaepa. Ua oi la le atunuu. A nei e le i atoa se tausaga lea ua amata ona taugata le soifuaga. Ia ma mo le eseese ma mo le lea fai mai o le poto moko. O lea e tautala i le poto moko, o oe tonu lava na e faatau ai le poto moko. Malo, malo le saunoa i lau Afioga i le Tapaau Faasisina. Ia, talitonu ia o lea ua alu ese mai ia Atanoa ma lona nofoa. Ia, ae manaia le mataupu ua tatou faalogologo ai foi i lenei taeao. E aoga lava mea uma, e manaia foi le mataulia foi le faiga palota muamua i le ia Aperila, pei e le i i ai se faalauiloa a se vaega sia. O lea lava sa mua lava ona feagai latou ma fono, ia, ma leai se latou agaga foi lea i faiga palota. Ia o la e alu lava latou ia i le mea, ia ae peitai ane, ia o le taamiloga lea na fai nei e si vaega sia i le latou show, a, lea na, lea na fai. Ia lea la ua ave ai lea faamatalaga ma lea faamatalaga ma lea faamatalaga. Ia lea la ua tulai mai ai le lē malamalama i le mamalu o le atunuu. Tusa o le mea lea ua i ai, ia ua palota le malamalama lava le mamalu o le atunuu. Lea la ua tulai mai le lē malamalama. Ia, o lea na ou faalogo atu foi i se isi loomatua pei uma lava ua galo ia te au le itumalo, o tulai le loomatua fai mai, o ia na alu atu na faalogologo i le penefiti i le la 200. O ia la na alu atu e tala mai lana penefiti e 200, ae aumai ua 195. Ia, fai atu i ai, ae fai mai le tali, o lea ua tipi ese le isi $5 e mo le totogiina o tou vai. Ia, a lea foi e talafua ia vai a nai tagata matutua ia talu mai le faigamalo lenei a le HRPP. Ia lona uiga, afai la e sao si tinã lea o se tala lea na avatu ia te ia o totogi o vai, ia lona uiga pe taifia le aofai o tagata matutua e tipi latou tai $5. Lona uiga e faasolosolo, e le tipia uma te i ua tau fai pulufaga uma mai ia ia le mamalu o le atunuu, ae o lona uiga e tipi faasolosolo foi lea le $5 lea mai le 200 a nai tagata matutua. Ia, o mea sili ma le taua o le malamalama. E nuu a faapea mai loa le e tipi $5 a faapea loa le tala a le loomatua lea. Vaai, pau lava lena o le mea ou te le, a, pau ou te valea ai mea uma na, pau lava le mea lea ou te le valea ai o le $5 lea. Ia ua iloa foi o tala na a nai toeaiina ma nai loomatutua. E tau, e tau kalapelo mai loa se tagata galue fua koko ma fua popo, o le kali lava lea a le toeaina ma le loomatua a. Aua le, aua, o au ou te valea i mea uma, a o mea tau seleni ou te le. O manatua ai loa lea o le fono a le Ekalesia na fai i le isi aso a. Ia ua iloa foi lea ua toatele lava ia nai matua matutua lea ua alaala ma papaaao i inei i inei a. Ua fai nei la le fono ua faamalamalama le tupe na alu i le i le mafutaga lea na fai ua tele le tamaoaiga ua alu ai a. Ia faalogologo lava lea o le o le loomatua ma le ma le ma le ma le Ekalesia i le i le i le i le faiga o le o le Tala o le Tupe, a faamalau lava le teutupe. Ua oo ifo loa la le faamalau o le teutupe, ua tele lava le le tino i tupe ua alu i le faataua mai foi o pepa o fale foi ia lea e taua a. Ia, ia uma loa lea lea aumai loa le fesili po o i ai se faafesili, sii loa i luga le lima o le isi toeaina lena fai mai le toeaina, ia, o lea ua ou faalogologo, a muamua lana faafetai, a, muamua le faafetai ma faapea mai loa, ia o lea ua ou faalogologo atu ma le totoa i le tala o le tatou seleni. Matuai tele le tupe na alu i lea i lea kuka o le toilet paper a, a ou te le i ai ai lava i le kuka. Ae vaai. O le a le ma le kuka? Mo lou silafia lau susuga i le teuoloa, o au ou te valea i mea uma, a o mea tau seleni ou te le valea ai. A. Oi le igoa Matuai kuka. tele tele le kuka lea, a o le tupe lea ua alu i le kuka. Tau mai le igoa o le kuka lea le o malamalama. Ia talu ai pe uma lea ua mafuta mai foi si o tatou Malo faaaloalogia i lenei taeao. Toleafoa ia e faatalofa atu ia o le tatou Malo. E faatalofa atu nei taimi, avea ia Toleafoa e fai ma fofoga taumoli a paaga o le tatou polokalame o le Maota o Samoa, Viiga i le Atua, faapea foi le Susuga ia Nuuu ma le Afioga i le Alosina e Futialu ua le faatasi mai. E faatalofa atu ai i lau Afioga i le Alii Pule o le Salvation Army i Samoa. Ia, tulou lava le Alii Pule, ia o le foi o lo o faatautaia ia galuega o lenei foi Ekalesia taua tele. Ia, tulou le upu Ekalesia, o lo o feagai ma le Afioga ia Sailivao. Ia, ou te manatu Sailivao, malo lava le soifua ma le lagi manuia, o paia ma ou sa, ia, pei lava ona e saunoa i le isi taimi, o le a, aua tatou te le oo i ai, aua a tatou oo i ai, ia, tatou te uso ma tuafafine ma tuagage i luga o le tatou polokalame. Vaega lava o paia, ae malo le soifua ma le lagi manuia i lau Afioga Sailivao. Ia, lagi mama foi lau Afioga Toleafoa aemaise lou soatau, Nuuu. Tai. Ia, faapea foi le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu o lo o faapea ona faalogologo mai i le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, faatalofa atu foi i le Afioga ia Atanoa o lo o ma faatasi atu i lenei itu. Talofa. Malo lava le soifua maua ma le lagi e mama. I, ia ou te vaai atu i lou laei Sailivao pei e, ou te vaai atu i le ofu lea pei se ofu Atenetina ai po o se ofu Samoa le toniga lea. Aua o lea ou te vaai atu i Nuuu e piniki ia Atanoa, a, piniki mumu, ia e fetaui lava la le piniki a Atanoa ia aua o le ataatanoa le tesa. A o Sailivao, ou te vaai atu pei se laei Atenetina ai po o se mamanu, pei o le ofu Samoa, a. Ua matua leaga tele lau, lau vaai. O le laei lava o Sailivao ia o le laei faa-Salvation Army. Moi, ia la koe vese lau maka, pe la sao lelei. Ia, malo lava. Ua mai ia. Ia, saunoa mai Sailivao. Ia, e le pei maua Atanoa o outou e tele tau tupe manaia tau laei. I, lea fai mai ia Atanoa o outou e muamua i mea uma lava. Muamua Samoa i mea uma lava. Ia lea lea na matou fai atu, ia e muamua Samoa i mea lelei ma mea le lelei. Ia. Ia, mea uma lava na e lua Toleafoa. Ia, malo lava le Alausu, faafetai foi mo le faaavanoa mai lou taimi i le tatou polokalame. Ia, e faamalulu atu ua solitulafono foi i lenei aso ua ova le taimi ua alu i lau video lea na ta. Ia, ae ua le fetaui ma le taimi o le tatou polokalame, ae le afaina lea ona o le tau faamalamalamaina lava o se mataupu. Ia, Sailivao, talu lava ona tatou talanoa mai i nai vaiaso ia e lua ua tea, ua aofina le, ua ala mai nei taeao mafaufau lava i mea e te fesili atu ai i lau Afioga. A o ua tau lava lau mafaufau, e mafai lava ona e, o le a ea lenei mea o le Salvation Army, o fea ea mea na amata mai lenei faalapotopotoga? Na amata mai i Amerika po o Australia? Se i mafai lava ona e faia sau tala i le uluai taimi na amata mai ai le Salvation Army faamolemole lava Sailivao. Malo, malo faafetai Toleafoa. O le Salvation Army na amata mai i totonu o Egelani i le i po ua o se mea o le 1840 na amata le Salvation Army i totonu o Egelani. O le Salvation Army e whanau mai i le lotu Metotisi. So e pei ua mai le lotu Metotisi. Ona sa i ai se faifeau, o le faifeau lea lea na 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 aveese mai i le lotu Metotisi, o le Ekalesia Metotisi foi. Ia, o le faifeau lea William Booth, William Booth a. O si faifeau la lea, e masani lava le asiasi i nai tagata foi ia e leai ni aiga, nai tagata foi ua aafia i mea nei o fualaau faasaina ma ma alcoholics ma mea faapea. A, pei la o nai tagata ia e fiafia si faifeau e alu i ai e asiasi ma alu e lauga i ai i nai tagata nei. A, ia ou te masalo o le tele lava o taimi e avatu se faifeau ae le ano i ai le vaega lenei, ia ae sa taumafai pea se faifeau. O le isi la vaega, sa faapea loa ona taumafai le faifeau pe a alu i fono a le Ekalesia, a, e faailoa i ai, o tagata tonu lava nei o lea e manaomia le fesoasoani mai le Ekalesia. Ae pei sa i ai le mafaufau foi lea o taitai foi o le Ekalesia, se o, a, o tagata na ua le toe, a, ua le toe aoga i ai. Ia pei la sa alu ai, alu ai, ua oso lava le naunau foi lea o le faifeau lea i lona fesoasoani pea i tagata nei, ona alu ai loa la ona ia ia faatu lana ia vaega. Ia, ma fau ia fale foi nei e fai ai ia lotu. E ia ma avatu ai loa le vaega lenei, ia o tagata la na na avea ma aulotu o le faifeau, o tagata e leai ni homeless, o tagata foi ia addicts, drug addicts, alcoholics, ia ma o prostitutes, vaega foi lea prostitute. O pei o tagata ia na ai le fesoasoani a le faifeau lea. Ia ona amata mai loa lea i ina o le lotu, ia, ua alu alu lava, ia ua vaai atu le toatele o le isi vaega, e pei lava e manaia ea le a foi, le lotu o le toeaina ma e pei o le mea tonu lava lea e tau o le lotu o le fesoasoani i tagata faapea, tagata o mafatia ma puapuagatia. Ia, amata mai loa lea i ina. E le o le Salvation Army la le igoa sa amata ai. Ua galo ia te au le igoa sa amata ai le lotu i le vaitaimi lea. Ia, ae ou te iloa po o le isi 20 tausaga i luma mai, ia ona sui loa lea o le igoa i le Salvation Army. So, i le taimi la ia Toleafoa mai Nuu, ua o tatou le atunuu numera 130. 130. Ia, o atunuu o le lalolagi ua i ai Salvation Army. Manatua la o le Salvation Army ua e matua, o le lotu ua matua ae sa tele lava ina, ina i o i Europa, Amerika, Engelani, ia, lea foi ua oo mai ia Australia ma Niu Sila. Ia, na muamua foi Fiti ma Tonga, i manatua le na fai atu muamua ua 50, ua toeitiiti 40 tausaga i Fiti ae 33 tausaga i Tonga. Ia, lea faatoa oo mai Samoa nei. O lea la e faapea tagata o le Salvation Army se lotu fou foi lea. Ia, a o le lotu ua ova ma le 100 tausaga le matua o le lotu. Ia, o le isi la, ia, manatua le tele lava lotu i inei i Samoa, pei o lotu ia pei o le Assembly of God, Nasaleka, ia, e matua mao le Salvation Army e, o te a tuu lava i faasologa. Lope uma loa ia lotu foi ia ekalesia ia matutua ia e oo mai Samoa e pei o le EFKS. EFKS, Mamona, Katoliko. Ia, ou te iloa pe sosoo atu ai loa ma le Salvation Army, ma le Mamoga. Ia, ou te iloa pe sosoo atu ai ma le Salvation Army pe a faatusatusa i le matua, i le matutua o ekalesia nei. E matua ia, e matua le Salvation Army, le 1840, a le 1830 taunuu ai le lotu EFKS i Samoa. Ia, o le tulaga la lena. So, ua leva ona existed le, le lotu i atunuu i fafo, a o lea faatoa oo mai Samoa. E pei la o le vaai atu tatou ia o se lotu fou, ia ae ua leva ona ona manatua o le Salvation Army e ana iloa e tatou tagata fai mai o le faleoloa foi lea e o e faatau mai ai ofu taugofie. I, sao lelei. E tau loa le Salvation Army fai mai tagata o ia o le o i ina le i le food bank a e o tagata foi mea ai pe a faapea ua le lava le faasoa. Ia ma Women's Refuge a ia o service na le Salvation Army e pei e tele na iloa e tagata. Ae laitiiti lava le malamalama o tagata, o le Salvation Army o le Ekalesia foi. O le lotu. Ah. So, o lea la ua faatoa iloa nei e tatou tagata, o le Salvation Army lava ia o le lotu. Ah, ae o le lotu lenei e alu lava ma ave ana auaunaga nei, social services nei, i so o se mea e i ai. Ah, pei e central le e central le lotu, ia ona faataamilo ai loa laia o ana social services nei. O le plan foi la lena mo Samoa Toleafoa ma Inu'u. Ah, o le social service muamua la lea, lea ua mafai ona faatu pe establish i nei o le Alcohol and Drug Service. A i ai le faamoemoe, e i ai le faamoemoe i se taimi o i luma ona faatu laia o isi service pei o food bank, o na foi housing, mea faapena. Ia ae fuafua foi i le tala i le seleni, ia ma tagata foi e mafai ona latou faatinoina le auaunaga nei mo le Salvation Army. Malo. Anu e so fesili. Leai, manaia matagofie le faamalamalamaina foi e le Afioga ia Sailivao o le tulai mai foi o le Ekalesia o le Autau o le Faaolataga. I, lea la lau fesili la ia Atanoa, Atatanoa le Tesa, Atanoa, i mataulia la lea o saunoa ia Finale Sailivao i le Salvation Army, o le Ekalesia foi nei e le o se mea foi, o le lotu. A, ia a lea foi e talitonu Atanoa o Finale o le a sou faafofoga atu ia Sailivao i lea ua sau a le Salvation Army fai lenei mea manaia totonu o Samoa. A, a ua leva ona i ai tatou Ekalesia tatou Atanoa, lea ou te lotu ai foi ma ou te le i faalogo atu lava fai se mea faapea foi na le fesoasoani mo tagata finale ua le mafai ona taofi le drugs ma finale ma tulaga faapena. O le a sou foi sou iloa ai Atanoa, pe faamoemoe lava i le system o le lotu pe leai? Malo faafetai ia Toleafoa, ia o faavailolo foi le afioga ia Sailivao i lenei taeao ma le tatou polokalame. Aua lava o le tulaga tonu lava ia o le e pei lava o le tatou atunuu, e tasi lava le faamoemoe o le tatou atunuu o le tatou faigamalo lea o lo o tulai mai e fesoasoani i vaega nei. Aua e le i leva ia le faafitauli lea o le vailaau faasaina, ia po o le ia lea la ua amata ona i ai le faafitauli lea o le o faafitauli o le mafaufau. Ia o le o faafitauli foi lele aua e le i leva ona exist le ia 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 le ia le ia le tulaga lea. Sa i ai lava tagata se i tulou lava, sa i ai lava tagata foi lele tatou te ula i ai, ia o vale. Sa i ai ona exist le tulaga lena i totonu o le tatou atunuu. Ae pei o lea o le o le o le o le last 5 or 10 years foi lele a o tulai mai le faigamalo a le HRPP, lea la ua amata ai ona faataua lelei ia faafitauli nei. Aua lea aua e tasi lea una'i sa i ai ia le ia le susuga foi a Tuilaepa o tulai mai. E aua e le faapea e mafai e le Malo, e le na o le Malo e mafai ona ona fesoasoani. Ia pei la o le tulaga lea, lea sa talanoa foi le afioga ia Sailivao foi lea, na agai mai nei muamua, ia fesootai ma uta i le i le a foi le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ia peitai ane, ia toe foi ia le ia le ia le afioga ia ia Sailivao i Niu Sila. Ia ae ou te iloa la sa malamalama lelei ia le Matagaluega o le Soifua Maloloina, malamalama foi le faigamalo a le HRPP sa tulai mai, e manaomia e Samoa ia le ituaiga le ituaiga fesoasoani lenei po o auaunaga lenei mo le tatou atunuu. I le mea la ia, ae a foi molimau foi lava le afioga ia Sailivao, na matua talia e le, e le a foi e le, e le, e le susuga ia Tuilaepa, ia le Ekalesia a le Salvation Army, ae e, e talia ona o lana fesoasoani lea e mafai ona faamatuu atu i le atunuu. Lea la e pei ona saunoa ai Sailivao lea, ma lea ua galue ai Sailivao. Ah, i le, i le taumafaiga. Ia lea pei ona molimau Sailivao, lua vaiaso talu ai lea na tatou talanoa ai. Ua ova atu ma le 1000 tagata foi lele o, o ua uma ona, ona togafitia e, e foi e, e le afioga ia Sailivao ma le, ma le latou polokalame. Ia, o le, o le, o le, o le, o le, o le tele lena o le faafitauli lea o lo o i ai. Ah, tele lena o le faafitauli. Molimau lava foi le afioga ia Sailivao i le tulaga lea, o lo o agai pea i luma, e le faaitiitia, e tiga ona fai polokalame, ae le o faaitiitia ai le faafitauli lea o lo o i ai. Ia, fai fai foi le ma polokalame i le isi aso, ia, fai atu. A Sailivao, a, la mea lea e talosaga i lou itumalo e taofi uma lava mea ia. Taofi mo mea o le, o le, o le pia, aua ne i toe faia se pia i Samoa, a o le faalavelave foi, ia o lo o i ai le aiatatau foi lele, le choice, a, o le, o lou, o lou filifiliga, a, o lo o iā oe le aiatatau, a, aua ua extreme tele le mea lea o le faapea, kua taofi ia, aua ne i toe faia se mea, a, very extreme. Ae pei o le tulaga lena lea ua i ai foi lele, o le taumafai la lea, e i ai la le, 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 le faafitauli lea e o gafa nei ma le, ma le afioga ia Sailivao. E, ia, e pei o sa'u, o, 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 o la'u tilo i ai foi lele i le, i le, i le, i le problem lea, ia, pei ona molimau Sailivao. O le mea o la e alu ai i luga, o la e alu ai i luga faafitauli lea o le toatele o tagata e, e a foi e aafia i ava malosi. Ia, ae tilotilo, ia o fono a nuu, ia o mea na e te iloa ai, e le o faaitiitia le a foi le, le faafitauli. A, ae, lea vaiaso aua'i atu tupulaga. Ae e, e a foi e, e le i mamao atu foi i totonu o le matou nuu, a, ia e avatu, e, tau mai tausaga, 15, 16. O lona uiga, o la e le o, o faapea taitai a agai i luga foi lele na o tagata matutua, ia lea ua, ua aafia atu nei ma tupulaga ia 15, 16 tausaga. Na e iloa ai laia i ina, tele lava le faafitauli lea o lo o gafa ma le a foi ma le tatou atunuu. Ah. Ia, aua e mafaufau, you know, o, o, o le a le mea ua tupu? O le a le mea ua tupu? O le fesili lena matai, o fea o i ai matua? Ah. Fea o i ai matua e ona le, ia, i le latou matafaioi lea? Ia, o lea lava o lo o silafia e le Afioga ia Sailivao le tulaga o le faafitauli lena i totonu. Ae pei o se manatu lena foi lea e tusa ai ma lau faafesili Toleafoa. Malo lava, faafetai lava Atanua, i le agaga lava lena o le fesili, ia malamalama. Ia lea la ua tuu mai nei i le taimi lenei la e faafofoga atu, pei lava e tuuese lava le auaunaga lea e faapitoa lava le auaunaga lea ua fai i le finale a le Salvation Army i totonu o Samoa. Pei o le mea lena na fesili atu pe i ai nisi, pe i ai nisi ae leai, o lea la ua mua i malae le Salvation Army i tulaga ia. O le fesili la finale a Sailivao, talu lava na fai ia lau galuega lea agalelei po o faa-Samaria agalelei i totonu o si o tatou atunuu e ala atu i lalo o le Ekalesia o le Salvation Army, o a ni cases ua e vaai ai ua sui, ua sui mai i lou mea sa i ai i le faafofogaaga a Samoa, Sailivao, o a ni mea finale ua suiga mai? Tele se suiga po o la e faatoa amata? Ia, faafetai mo le faafesili. O le, o le, o le mission lava ia a Salvation Army, o le caring for, reforming life, transforming lives, ia, ma le reforming society. O, e pei foi la o vaega ia e tolu e measure ai, le, foi, le, le effectiveness po le, le aoga o le, o, o polokalame nei. Ia, lea ua amata ona vaaia, aua o le aualii ia e o atu i le polokalame, o se vaega lea e o atu i le polokalame, ia, e tele lava ina o atu foi ia ma le mafaufau foi lea na le lako ai faatino. Ia, ma e ala na lako e faatino ona o le fefe foi lea ne i te i ua ave i uta loka i le falepuipui i le faamasino. Lea la. Somehow, halfway, halfway through the polokalame, pe o le afa o le polokalame, ona e vaaia loa laia o le, manatua e te iloa lava le suiga, e mafua mai, e te iloa lava on, you can pick up le suiga, pick up le suiga mai le ituaiga tautala lea ua tautala mai ai. ua ese, ua amata ona sui le tautala, ua ese mai le tautala lea na talanoa mai ai faatoa alu atu ma fai talanoaga ma fai assessment. Pe halfway through le polokalame e toe fesili atu i ai, ia ua ese la le tautala. Manatua e ala ona sui le tautala ua amata ona sui le attitude. Sui le ma. Yeah, so that's a positive change. O le, ia, e lagona foi la loka fiafia foi lea. Pei a la le ua aoga le polokalame. Ia, o le isi la tagata e uma ifo le polokalame ua Ia, fai mai, amata loa amata loa le polokalame e le i toe tagofia le malosi po o fuala faasaina. O lea la ua uma, o lea la ua matua le toe tagofia, fai mai ua le toe ua fiafia i ai, ua le toe alu foi i aga uo, ua tele foi le taimi e spend ma le aiga. Ua le fao foi pe kaa foi lea i le tele o afiafi ma le tele o weekend. Aua o isi tagata, tagata lea i taimi e le i sau, e uma loa le aoga, e uma loa le galuega i le Aso Faraile, faatoa mai le fale i le Aso Toonai. Aua sa fai fai pati. A o le mea la lea e i ai, ua le toe i ai se, Tulaga ua le toe i ai se faapena. tulaga. Ua fiafia si fafine, ua fiafia nai tamaiti. Aua la foi loa lea, manatua i Niu Sila foi a o taola Niu Sila. A o tala atu i le fale ka moe mai se whanau. Sao lelei. A o mai ai ka hai te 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 a. A o le mea lea sa tupu i le vaega lea. O ka mai ua laa. O lo le kuli. Ai no le o ngai foi a va va mai la ku foi mise le fafine ia e fefefe ngai tamaiti. A o le suiga la lea. O le isi la tagata, na fai a amio nei, ae leai ma se iloa. Talitonu mai oe tole ma Emily. O le isi tagata sa fai a ia amioga nei ae le o iloa lana mea la e fai. Ae ina ua ma ua fioliga foi le suiga lea. Ma, ia, lea la ua fai mai nei, sorry. Tele o lau mea valea lea na fai. Tele o le sese. Ai au tau, ua function i le dysfunction. Tusa, la ua sea ia. Ina ua tuu la le pia, ua malamalama le mafaufau foi lea. Ma ua nofo atu i le fale, o se mea foi lea sa le masani ai. Ona toe omai tamaiti taaalo mai ai ma fiafia, ia talanoa fiafia mai se fafine. Fai mai laia, sole, o le saoga la lea o le olaga. Olaga lea na ola muamua ai au i le isi 6 masina, le isi 3 tausaga lea na tea o le matua sese. E pei la o le mea nga, so e pei la o le isi vaega muamua nga. O isi suiga ua amata ona o tavae foi. O le suiga lea faa le community. Ua tele ana o ta faalogo foi o talanoa le community se o le mea nei o le pia, o le mea nei o maluaga, o le mea nei ua amata ona faapito i luma mea nei conversations foi nei within communities. Ia po o totonu foi o nuu. Ia o aso ia na la e iloa, ae leai lava se isi seiloga ua maua faatoa faatalatalanoa lena mataupu. A nei ua le toe faatali foi ia afioaga foi se i oo ia tupulaga foi ma tagata o lea foi afioaga i mea nei, a la ua amata ona faatalatalanoa. Moi lelei. O le isi la vaega ua pick up mai le 3 tausaga lea ua iloa ai ua tau sui le attitude a latou. Ou te masalo e i ai le tulaga lea, po o le tausaga lea lea na lea foi na i ai le tulaga lea i le pia foi lea o le olioli. Ia, matua la sa o le olioli tele tele ina aafia ai ia, aemaise lava le tupulaga aua e fiafia e taofia aua e sumalie ma e taugofie. Ia o le alu la mo le faalavelave, mo le soligatulafono o aafiaga i tou aiga, tele ia. Ia, na fai loa la ia o le, na fai le, na foi, na aumai le news, fai news, ia, ma avatu foi ai ia, ia se sao foi o le Salvation Army. Ia na fai fai ai ona taofi le pia lea, na iu lava foi na taofi, na tapuni ai le fale, le fale gaosi pia lea. E o faailoilo ia, e tau mai ai, ua amata ona sui le attitude a tagata towards i mea nei, ona lea ua tilotilo. O le isi mea pito sili lava ona leotele lana pisa a Atanua ma NU, o stat. O stat. Pe po fuainumera. Aua e alu atu i tai faamasinoga, ia, o le fuainumera ia o tagata o ngā tausaga nei. Ia keike'i foi. O O le faanoanoaga Atunoma i nuu o tagata nei e vaai ai Salvation Army, it's just the tip of the iceberg. Ah. Gaosiga vaega lea ua o atu e fai e faatino ia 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 togafitiga nei, a o le toatele, a, o la e fai lava, o la e mafatia, o la e aafia aiga, ae le o look for help, ae le o, a, e le o omai foi lea e faatalatalanoa mai mo se fesoasoani. A, pei la o le o le lena, aua o lea ua maua le vaega lea e 1200 ma ona tupu, a, a o le isi fia sefulu afe lea e faia i nei, ia, ou te masalo seiloga foi lava e aafia faatoa onoono mai mo le fesoasoani, a, ae o le taimi foi lea taua lava, a, a faapea loa e aiga ua amata ona faaletonu le tagata nei pe ua fai soo foi le amio, ua tatau ona faafesootai mai le Salvation Army. O le isi la push tele lena a le Salvation Army, o le taumafai lea e encourage tagata foi ia e come forward, a, e come forth for and ask for help, ma, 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 ma fesiligia ona e tele lava ia le faafitauli lea e tupu i totonu o nuu, totonu o aiga. Ae e pei e nānā foi lea ona e mamā foi lea faapea e ta te le manao e iloa e nisi o lea e i ai ia, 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 ia issues nei within i le aiga. A. Pei foi o le upu foi pride foi lea a tātou, a. E musu e faale-tagata ia vaivaiga. E po mafatiaga e i ai. Ona le te ua amusia foi ia e, e isi tagata ma le nuu. A. But e, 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 e leai se, e leai se aoga e ngā, e nānā ai. A la e mafatia ai ma, ma stress ai, ma depressed ai, ma, ma oo i nisi tulaga foi ia e, e tūngā atu. A. Yeah. Malo. Malo, malo le saunoa Sainivao, faafofoga foi le mamalu le, le aso faafofoga e nuu. Manaia, manaia le polokalame fesoasoani foi i le ula vavale foi o Samoa. Aemaise lava le tupulaga i lea ua le malamalama i ia mea inu e taaalo. O le mea lea e tau fesili atu ai Sainivao, ia lea pe lea ua maua mai le vaega muamua pe na e saunoa ai, a, le lona uiga o lea ua oo mai nei lau taumafaiga, aua o le mea lenei pei e aumai nei o le fale faamasino ia, ia tamaiti po o tagata foi mai i lau Afioga. A o lea ou te faalogologo atu i le saunoaga a lau Afioga, e aua le tau faatalitali fua i se i ave oe i o i le Malo, a. Taimi lenei e finale ae faalogo mai lenei polokalame e te tau aafia i aafiaga ia pei ona saunoa le le Afioga ia Sailivao i lalo i le finale i le taumafaiga lea o le Salvation Army i totonu o Samoa, o lou taimi lenei. Lou taimi lenei manu e te le i oo atu i le fale faamasino, ia pe te le i oo atu foi i luma i le fonotaga a le nuu, ia aemaise foi taimi e otegia ai oe o le matai o le aiga. A o lea ua faafofoga mai, e avanoa lava Sailivao i le 24 itula moi lea Sailivao? Leai e a foi, e, e, e valu i le, afa le valu i le, i le lima. Ia. Manaia. Ia, ae le uiga o le tala e 24 itula, e mafai lava ona vili atu se taimi e fesootai le taimi e te avanoa ai, a? Ia, mafai lava ona vili atu ae a foi. Ae aua ne i vili atu o tea le 12 i le po. Ia, aua foi na o, na o tagata ua lost ma tagata foi na ua, ua aafia, e vili atu i le taimi lena, a, aua e leai lava se isi e vili atu o la e malolosi uma, a, pei lava la o tagata foi na ua oga, oga, ia, te i lava lea ua fai mai, se o vili atu ia Sailivao e fesoasoani mai. Ia, pei o le taimi lena e vili atu ai le au vaega lena ua le, ua lost lo mafaufau Sailivao. O le a la se numera, o le a la se numera manua te i ua galo lau fesili. O le a se numera e, e vili atu ai tagata i Samoa? Ia, ia mo, mo si o tatou atunuu o faafogafoga mai, ia o le 840 666, a, o le numera lena a le ofisa. 840 666. Ae mafai ona faafesootai atu phone o le 720 1559. Ia, pei la o numera na e mafai ona faafesootai mai ai, aua e manaia lava le vili atu, ia, fai sina tatou tala i luga o le telefoni, ia faamalamalama atu foi auaunaga. Aua e pei o le mea na o lea e tupu Toleafoa. A faatoa o atu ua aafia, ae o le, ae o le, o le auaunaga ia, o le auaunaga mo so o se tagata. a faapea foi o se tinā po o se tamā foi lea ua fiu ia amio a tamaiti, i le o le akia ma le ma fualaau faasaina, ia e maua foi le fesoasoani i gauta i le Salvation Army. Ae pei o le koa lava o le a foi o le fesoasoani ia mo e ua aafia i tulaga nei. Tagata ia e faaaogaina ua faaaogasese ia ma tago fua i ai. E. O le telefoni o le 840 0666, 840 0666, ia, po o le mobili 720 1559. Ia, o le taimi, ia, o le 8 i le 5, po o le afa le 8 i le 5, e tavili ai. E mataulia la o le uiga o le mea na ou fesili i le numera lea, o la e iloa e le tinā o lona toalua lea e faaletonu. Aua e le teitei lava sau le fina le le tama e ta'u mai ia Sailivao ma le Salvation Army, o ia la e ma'i, na o le na o le toalua. Ia, a faafofoga mai la se tinā o lo o i ai ni faafitauli faapena, faapea e pei ona tatou talanoa ai, ia, o le numera tonu lava lea e te veli ai Sailivao, fina le e fesoasoani atu, ia ona tau sue lea, ae le i oo i le fale faamasino, ia pe le i maliu foi se isi. Ia, pe le i afaina foi se tamaitiiti. Pei o le tulaga lena. O le isi fesili i saunoa mai Sailivao. A vaai atu foi ia tama ua faaletonu mai le tinā, ia, e mafai foi ona atu le tama e a foi, faatalatalanoa atu le tulaga lea i ni popolega foi i tulaga faapea pe a faapea ua malosi foi le inu o le tinā ma, ma malosi le piko o le tinā. Aua na pau le mea lea ma te iloa mai nuu, e makapogia le tiga pe a iloa le tama na latou e vaai lau Afioga Sailivao. E fasi moamoa e le tama aua la e le iloa e le tama le a. O le a le isi fofo a fina le aua a tau loa Salvation Army i aso o Niu Sila a, pei o na e o e aumai faamalu ma moega, tatou e faatoa mai Samoa, ia o na te faalogo ai, e pei e toomaga atu i ina nai nisi o aiga e fesoasoani mai i le Salvation Army. Faatoa maua nei lava le savings depot ina ua sau i Australia. A o Niu Sila, malosi tele le Salvation Army i mo mea o fesoasoani mo nai aiga foi lele tau, tau, tau amata. Ia, a o tatou la i Samoa, o le mea lena la na vevesi le isi, alu le isi toeaina inu pia, mafua mai le mativa, a. Le tagolima, le lava ia le tupe e faatau ai ia o fuaoga a tamaiti, le lava ia tupe e fina le faatino ai mea faapena, te i lava ua e nofo la tau ua liua e, e, i le pia, a, ia po o le malumaga foi. Pei e to'a i ai le, le stress ma le, a, o le a sou, e se fesoasoani a le Salvation Army i lea tulaga a sulu atu e i ai nai tai $50 lea e avatu e amata ai, mea faapena pe leai? E, case by case Toleafoa. E i ai nai tagata ua sulu atu foi i le Salvation Army, ia e fai lava le assessment foi lea pe moi, pe moi tulaga. Ia ona talanoa foi lea ma le susuga i le faifeau, ia le faifeau o lo o a foi o lo o ia vaaia le Salvation Army, le tulaga lea tau le Ekalesia ma tulaga nei, ia Ona faatalatalanoa lea ma le faifeau, ia ona maua foi lea o se tonu pe e talia se, a, se a foi, se request lea faapea, aemaise lava nai tagata foi ia ua o atu o ni meaai ma tulaga faapea. Manatua lea lea e le i amataina ia isi vaega nei o le auaunaga, a, ae ua i ai lava ua mafai lava ona fesoasoani ai le Salvation Army i tulaga nei, ona ua oo atu foi le Salvation Army ma ma, ma, ma fesiligia foi se fesoasoani i le tulaga lea mea tau meaai, ia o mea tau lavalava, a, ia, ma, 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 ma tulaga faapea, ia, a, o isi taimi, ia, ua, ua, ua alu atu soo foi, a, ia, a, ona iloa ai loa laia. E kau makeia i ka le. Ia, e alu atu e tamaiti ae maua atu i le, i le faleoloa i tala atu o la e ona mai ai. So, o le ituaiga tagata la na e manaomia a, e, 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 a foi, e, e ono alolofa i ai, o tagata moi lava e genuine ia manaoga. A. E oo foi Salvation Army o i le aiga ma vaai pe moi, aua o le tele lena o tatou i le taimi lenei. E pe tau faasee foi a. Ona avatu lea ia ua avatu ai meaai ae alu toe faatau mai tupe inu ai. A, ia e matua le le fea lena ituaiga tagata faapea. Ua i ai la foi la mea faapena ua tupu. Ua i mea ai ae o toe faatau ma aumai le tupe ola e fai le inuga ae le faga tamaiti ia na omai ai e fai tulaga. E faaeteete foi la le Salvation Army i le ave o fesoasoani nei i tagata. E fai muamua le assessment, ia ma suesue lelei pe moi. Ia ona fai lea o se faatau momoli i ai ma tulaga faapea. Aua e la ua tuu atu ai se tupe, ia e le mafai ona fai e le Salvation Army tulaga ia. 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 Ia, malo. Saunoa mai, faauma mai lau saunoaga. E leai, ia. Ia, o le tulaga lea e tau fesili atu ai, aua o le faafitauli tele lava lena lea e tupu nei i Samoa, Sainivao, o le struggle a aiga i mea faalelotu, mea faalelotu, ia ma tulaga o Ekalesia. Ia, a lea po o se laolao lelei lea i le faalogologo atu, a, ia pei o se faaolataga lea, a, mo tatou tagata. Aua o le Salvation Army na fanau mai lalo o le Metotisi. A. Ia, o lea foi te faalogo atu i le amataga o lau saunoaga Sailivao i le talaaga mai o le Salvation Army, taumafaiga o le faifeau lea na amata le Salvation Army, taumafai foi ina le fesoasoani atu i mea la ia, lea tatou talanoa ai. A. Ia, ae vaai atu lava e faaleago mai. A. Ia, lea la ua taunuu mai le Salvation Army i totonu i Samoa, lea foi ua toe fai lana galuega lea. A. O le faapotopoto mai o tagata. Tofia la ni mea mo le lotu i le taimi nei i Samoa? O le taimi nei pe i le tausaga ua tuanai o le resitala lava ia po se mea o le 80. E le toatele ni tagata ona o lea e fou. Ia o le o Samoa, o Samoa e lolotu uma tagata. So e sa expect foi e le Salvation Army ia le tulaga lea, aua na oo mai lava le Salvation Army nei ma lona malamalama foi lea, o Samoa o le atunuu e toaga tele tana ia tagata i le lotu. Le lotu. Ia, ia foi. E toatele foi ia tagata e omai, o lea ua i le Salvation Army i le taimi nei, ia e lolotu foi, o isi la tagata e lolotu faalua le Aso Sa. E omai lolotu i le Salvation Army, ia ona toe o foi la i lolotu i latou a lotu foi ia sa feola mai ai. A o isi la vaega, ua omai moi lava ua tuu a latou lotu ae omai o lolotu i le Salvation Army. Oi. O le faiga la na sa i ai i le tausaga lea na tea, ou te le iloa la le tausaga lenei pe ua toe fai se isi lesikala foi lea a le lotu pe ua fia ni tagata i le taimi nei. Ae na o le tasi lava foi le lotu lea i inei. E le o faia nisi lala o le lotu i nisi nuu ma itumalo. E na o Motootua lava lea e i ai le lotu i le taimi nei. O fuafuaga uma lava lena mo le lumanai. O le faagasologa foi la a le Ekalesia Sailivao ua tafesili atu lava i le tulaga lea. E pei uma la i le faiga o le lotu a foi le Metotisi lona faiga, fai foi le pese, tulaga faapena pe. E tai pei lava o le lotu ia pei o le Assembly of God, pei o le AOG ma pea uma le fai. O le worship, e lua i vaega tetele, o le worship ia ma le upu, ma le Tusi Paia. So, e tele ai worship, ia ona fai loa lea o le upu, fai le lauga a le faifeau, ia more worship, ia uma le sauniga. Faapena lava o vaega ia o le Assembly of God ma Ekalesia faapea le faiga o lotu o le Salvation Army. O lona uiga la o le avagatau lava ia o le Salvation Army e focus lava i tulaga ia pei ona tatou amata mai ai, i faafitauli ia o lo o pei o le latou na avagatau finale o lo o aua lea la ua iloa e Salvation Army o lea e tele lotu i Samoa ua lava tapena foi ia Ekalesia i le itu faaleagaga. Ia a o le vaega lea lea e sili ona suffer ai le toatele o tagata, pei o i lea ua amata atu ai le avagatau a le Salvation Army e fina le fesoasoani atu, ia a lea foi ua i ai ma le falesa, a ua le gata a fai loa ua lelei lau olaga, ia ona alu atu loa lea ia avea oe ma fitafita o le Salvation Army mo isi foi tagata, pei o le tulaga lena. Ia, Toleafoa, o aso tofi uma lava e fai ai le polokalame. E run ai foi ma le Recovery Church, po o le a foi, po o se faaleagaga lea o le polokalame. O le toatele lava la e a foi, e invite atu e engage i le Recovery Church. So o le manaia ia, aua e uma le polokalame, ia, sosoo mai ma le Recovery Church. So, o aso tofi uma la ma la e fai ai le vaega lea, ia e tele lava ia e faatasi atu ai foi i le Recovery Church, i le aso tofi. So, ia, tusa la le Recovery Church le aso tofi i le taimi o le polokalame, ia ma le sauniga e fai le aso Sa. Tusa la e lua ia services e fai le vaiaso i le a foi, le headquarters foi po o le a foi, po o Salvation Army Motootua. Ia, a leai la la, a le tele la ni faafitauli i nā i Samoa, lona uiga ua mama foi lou galuega a Sailivao. Ou te iloa e umauma faafitauli, a o le faafitauli lenei e feagai. E le taua ia fua foi lea Toleafoa e le mafai e le Salvation Army toatasi ona faatino auaunaga Mo'i lelei. I, sa. E manaomia se isi foi auaunaga ma se isi auaunaga ma se isi auaunaga, ona e le mafai e le Salvation Army toatasi ona meet le need lea mo le fesoasoani. So o le, ia, o le taimi nei na o le toalima la'u a staff, e ese mai le i le aufaigaluega a le lotu. Ia o le toalima, ia, every week e faafeagai ia le Salvation Army ma 70 tagata, ia o le toalima lea, e o le toalima la lea e fetaamoea'i solo i le e a foi, e serve ia tagata nei e 70, aua e ese le 50 e omai i le kulupu, le polokalame lea e fai ia ese le isi vaega lea matou te o vaai i le falepuipui i Aso Gafua. Ia, e omai ai tagata fou, ia, e i ai foi ia le vaega lea e manaomia ia individual sessions. So o le ia toalima, ia, o le vaega, o le foliga la lena o le vaiaso foi lea a le team. Tusa e nofo ifo i lalo ae kama le taimi e alu ai i le fale. E leai se half time a matou i aso uma. Tusa, o le ona o le faalavelave, e leai nisi i Samoa e i ai tomai nei. E le soga faafaigaluegaina foi la se isi. E le i train pe le i study-ina ia mataupu nei ona e le o ni, e maaleale lava ia tagata nei e omai. A sese la le fofo, ia e would probably end up doing more damage than good. Yeah. So e foi la le Salvation Army i le soga tuu o le tagata foi lea e leai se experience, ma e le i lava lona tomai e feagai ma tagata nei. So o le ia o maua ma si o toalua mai mai New Zealand, ia o maua train clinicians, ia e i ai le masini a le senior clinician lea ua lea aoga i University i Aukilani. Ia e lo o alu atu la ia ana vasega i le taimi nei ona o le Koviti, ia a lea e fai online. Ia ma le toalua, le vaega fou, o lea la ua amata ia la training i le APTC, o le vaega foi lea, po le tech foi lea a Australia lea i inei i Samoa, po le so ina la lea ua i le vaega lea. E na o maua la ma lou toalua e mafai ona vaaia ia tagata foi ia taitoatasi pe faia ia individual sessions. E le i faia e le isi vaega lea e toatolu. So o le isi la vaega lea e toatolu, e na o assessments e mafai ona fai e latou, ae le mafai ona fai ni togafitiga. So o le tele lava la o togafitiga, ia o au lava pei o au lava e pau mai ai le tele o togafitiga nei, ona e mafai ona ou tilivaina pe kilivaina i le faa-Samoa. O e pei o le tulaga la lena. So, e nofo ifo loa i lalo ae ta ma le lima. Manaia na e te nofo atu loa i lalo, ta le lima ae le o ta le logo. Afai e nofo atu loa ae ta ma le logo. Le aso, ai nu, le aso ua faafofoga atu ai, ia te au ia ma lau faalogologo atu ia Sailivao, a na faapea o lea ou te maua i aafiaga i Samoa, o le laolao lelei lava lea, e le gata i le alu i ae toe maua ai foi isi mafaufauga lelei mo le a. Ioe, manaia foi, e momoli le faafetai foi i le Afioga ia Ataata Noa le Telesa, ia aemaise foi le tatou polokalame, saga faalauiloa pea aua o le toatele, ua iloa foi tatou i Samoa e pu moomoo. Ia, o le toatele lava, ia o la lava e tanu lava i fale o latou faafitauli. Ia, ae peitai ane o le faafogafoga mai le leitio ia ma le matamata foi i luga o le tatou alaleo o le tatou alaata, ia faapea o le tagata tonu lava la lea e tatau ona vili i ai mo se fesoasoani i le Afioga ia Sailivao, ia e tusa ai ma faafitauli ia e maua ai le fanau, ia po o le tama o le aiga po o le tina o le aiga. Aua o le mea lea e tupu ai faalavelave, o le le vave ona fofo, le vave ona fofo. Ia, ua leai se eseesega ma le mai foi lea na leai lava o se vai a le falemai faapea loa lea, ia ua ui le mai. Mea na e leaga ai lou misi o polokalame. Ua uma ona talanoa le mai na ua ui le mai. Ia, manaia o le agaga le, ia, saunoa mai Sailivao. O le tulaga lenei o tatou tagata pei ona taua e Ainuu, a, manatua o le, o le attitude le, o le attitude le taumafai e sui, a, le tele na, o, o tatou tagata seiloga ua mai faatoa alu i le fomai. Malie lava. A, e pasi faa-20 faa-100 i luma o le falemai, ae le alu i le falemai seiloga ua faalogo atu lava o le a ta le logo. Alu i le falemai. Manatua la, o le mai lenei ua leva ona tupu, a, a lea faaali mai symptoms nei o le mai, a, ona alu atu loa lea i le falemai ae fai mai le fomai, ua tuai, a, ua fia tausaga, ua fia tausaga talu ona, ona, ona ola le mai i totonu o oe, a, o lea la ua oo i stages mulimuli nei o le mai, a, a lea faatoa e sau. Manatua tatou e tai 6 masina, tai 3 masina mo e fai ia check-ups i le fomai. A. Ona o le, o le popolega lea, ne i te i lava ua tupu se mea e le i, e le iloa, aua o le isi mai seiloga ua fula mai le lima, a, faatoa iloa. Ae ua leva ona tupu i totonu o le tino o la ua, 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 ua ui, a, ua, ua, ua ala ona faapea mai foliga ua ui mai. E faapea foi la tulaga lea i mea nei o, o, o malosi ma fualaau faasaina. Ua leva ona fai, ua leva ona fai, a, o lea la ua faatino mai isi tulaga ia pei o sauaga i totonu o aiga, a, tulaga ia o le avetaavale o na, ae ua leva ona fai, a. Ae ana fai, ae amata loa ona fai, faapea ifo loa le tagata, pei lava e manaomia e au se fesoasoani. Ia, a o le isi la tulaga la lea, lea ua, lea ua faatoa mai e fai le fesoasoani, a la ua uma ai le ola o le isi tagata i le lavea o le taavale, a, lea ua aumai e fai le fesoasoani. Ia, a la ua, ua, ua nofo si fafine ma manua foi ia manua tumau, a, ua isi, ua isi, ia. Ae o mea nei sa tatau ona, ona amata loa ia amioga nei, aua e le i faapea na ola mai loa le tagata ai pia, a, na ola mai loa tago o le maluaga, ola mai loa ai tapaa, leai. O mea nei e mulimuli mai, sa tatau ona vave fofo. Ae o si ona poga, ia, o tatou ia e alu mea foi ngale, pei o isi taimi pei o faapea mai, o le lelei o se, o le a o nā nei o le malie ia ona uiga, e leai se mea faapea. E pei lava o le upu foi lea, there's no such thing as a free lunch. E leai se ona e faapea mai e manatua le tele o tatou, e pei o se excuse foi lea e avea ma, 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 ma ia, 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 ia entitle ai tagata lea inu le pia. Fai mai, ka faainu o le malie o uiga. Ka kua ka ka fao. A se se piki mai mai fa fa o ngai ka ko ka ko feakai ai. Well, e mo'i e malie le taimi muamua, malie le taimi lona lua. Ia, ae i ai la le taimi e le malie ai. O auga, auga la o le le malie lea, ia e ono tuga i le isi taimi e uma ifo ua aafia le tagata pe maimoa ifo le soifua. Aua o le o tulaga ia o faafitauli ia e tupu i nei Samoa. Aemaise la faafitauli ia e uma ifo ua maliu ai le tagata. E toe tagata le maliu, e toe aafia lava ale o cousins, o siblings, ia po nisi foi au friends. E seasea se case foi lea faapea ua sau le Aleipata tui le Falelatai. Leai, a faapea o le aufaigaluega a Salvation Army lea e fai le pati nei, a, ia. Ia lava le Salvation Army, le Salvation Army. Ia, ae e le inu pia le Salvation Army faamolemole. Ko A faapea o le ministry. Ko sa Salvation Army o ngā le ulu. O ngā le fai. E o ngā le whangumai. Ia, o tulaga faapea, e tele lava ona o iloa lava e le victim ia le tagata lea na faatinoina tulaga nei. E mafua mai ona o luga o le ava. E tutupu totonu o nuu, totonu o falefaigaluega, totonu o kamupani, totonu o sports team, sports team, ia. E tele lava tulaga nei. O le isi la tulaga Toleafoa ma Ainuu, ua pei ua tilotilo tatou i mea nei o le pia. O se mea foi lea ua fai ma fatu o faatasiga. Sao lelei. Fatu o faatasiga. Pei a leai se pia i se, i se, i se a foi, i se toonai. E matua boring a le toonai. Moi lelei. Toonai foi le. Aua o le, o lea na e soisoia Saini Vao, o lea foi tau ata, a, aua o le mea lena e uma loa le lotu, ia, a, e nofo lava le tagata ia i luga o lona pusa, a, o lona uiga e faatau mai lava lou pusa ma e inu ai. Ia, pei o le, ae le iloa, ia, e le umi le malie o lena tulaga, a, e malie foi i se isi itu. E malie, e moi e malie. Ae i ai ona You know, e so se, e so se, e so se fun lava e faatupu e mea nei e pei o le ava malosi po o le ava faasaina. E moi e malie i le taimi lea, a, vaega le immediate effects. Ae e i ai ona auga, o ona auga la ia, e uma ifo ua aafia ai ia faatasiga, a, ia, ua lavevea ai, ia pe ma aafia ai foi la lea le tagata lea ua aafia i se isi, ia pe oo foi i nisi tulaga ua oo ai le ua sefo ai loa le mea a tatou. A. Ioe. Lea na aumai Talafou a tanoa i le vaiaso lea o tea atu Sailivao. E lua cases foi lea o tama tulou lava ua tau atu le fesili ma e tatau lava ona ou fesili atu pe relate i le mea lea. Ia ua toe tupu ai lava faalavelave i latou lava fanau teine. O se manatu lava foi lea manu lava la ua i ai tatou i le taimi lenei, e mafua mai ona o ni mea faapea foi Sailivao, maluaga, pia, E mafai e mafai ona ou faapea atu i oe tulaga lea a Toleafoa, a. Manatua o a foi. E mafai ona faapea tatou, sole, ou te ofo au i le la tagata i le mafai ona fai o ia tulaga, a. Ou te ofo au ia ma le mafai ona fai tulaga. Ae talitonu mai oe Toleafoa, o le taimi lava e ona ai le tagata, pe fa, pe, pe o faifeau, o le loia sili, palemia, a, o le taimi e te ona ai, ia, ona e alofa laia o le tele o faaiuga e fai e le, e le lelei. A. E sui ou mafaufauga, sui ou lagona, faatino mai loa e amio le talafeagai nei ia ma tanoa. A, ae o mea nei e, e pei e iivi foi na e le i ai mata o tagata, a, ma faapea mai, e ofo au ia, e le mafai ona fai, a, ia tulaga faapea, ae o le taimi e te ona ai a Toleafoa, high risk, high risk of committing of offences nei. Ia, e matautia tele i totonu o Samoa le tulaga lea i le va lea o tama ma fanau foi. Na o tasau lava i inei i Samoa o to faalogo i cases nei, ae o lea lava ta te faalogo ai faapea ka ika ua lea ua laa 4 tausaga ua tai tai maui. E leai o la e lava tutupu. A le mafuaaga. A le mafuaaga. Ia ua access, ua tele le access e tagata o mea nei o pornography i luga o ia, ua o isi tu nei o ai mafaufauga nei. Ona blurry loa laia o le vaai lea i le fanau ua amata ona ua malosi mafaufauga leaga nei. Ua le iloa ai loa le va ma le afafine ma le atalii. Ia, popo loa la i ai ma le pia, po o le maluaga foi. Ia, ua matua faamausaliina le faatinoina o tulaga nei. Tusa lava po o lou atalii po o lou afafine, ou te fai atu lau tala e mafai lava ona e faatinoa mea nei ona o lea ua ua out le ia, tulaga la lena. So, o le toeitiiti lava leai se masina e leai se case faapea Toleafoa ia, o le tino mai le susuga i le afioga ia Atanoa. Yeah. Yeah. Ia, te iloa la Vice tatou pese enu. Ia, malo le saunoa i lau Afioga Sailivao. Manaia tele le polokalame lea aua e le gata foi i tama, ia, a o auauna foi a le Atua e i ai foi o latou vaivaiga ia. Ae pei e manaia tonu lava le Salvation Army, aua o polokalame faale-Ekalesia, ia, e toe fafagu ai foi ia tama ma auauna a le Atua ia ua leaga latou mafaufau i mea faapea. Ia lea e i ai le susuga i le faafeagaiga e toe lauga i ai ma toe toe faamama ai ia i lona mafaufau. Ia tuu atu loa i ai ma le afioga ia Sailivao e toe faatapue mai lona loto ma lona agaga ia ave faatasi. Ae faamamao ese mea ia aua o le mea lava lea e tele ai le faafitauli aua e le faapea na o tama, lea foi e lavevea ai foi ma auauna a le Atua. Ae Sailivao ma lau Afioga Atanoa, o lea o le a ta le tatou pese lea e foi e vavae ai foe, ia faaauau ai lea o le tatou polokalame, Mike. Malo. Malo. Na o se vaaiga tele ai le faanoanoa o nisi o tatou sa omai i Samoa. Tumu i le faasoesa ma le olaga ua soona fai, ua le toe iloa foi mana o le fai mea mataga. Ua le fiafia e ola olaga faatatou, ae fiafia e mamafa talitali le po o le siva. Alu i le kolosi ma fale ua faatosina, kisi a Sotoma, kisi faaiva ia Komolo. Back to Samoa, back to Samoa. Toe live lou life i le faa-Samoa. Back to Samoa, back to Samoa. Toe live lou life i le faa-Samoa. Tumu le faitatala, faapaapa solofaga, selesele i le penefiti ae leai o se afu masaa. Usu e faigaluega e vaivai e lona olaga, e oo mai loa o le po toe tetefa i nai o mata. Fiafia tele fai uo, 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 foa, e mo ane o le ata ua sosola, Malepelepe ai aiga o nai tagata, i lou le mafaufau pei oe o se ongo, ongo, ongo. Back to Samoa, back to Samoa. Toe live lou life i le faa-Samoa. Back to Samoa, back to Samoa. Toe live lou life i le faa-Samoa. Leai se olaga lotu, fiu foi ia Iesu. Tau logologo atu ae tali mai, uu, uu, uu. Ua ati ai na uu, uu, pei se isumu. Ana ia se laupapa, ua sasa loa lou ulu. Tuu le fia poto, faapea ma le gutu oso. Tuu ma le tali upu ma fali'ili'i solo. Tau tuana toe fuata'i lou olaga. Manuia uma mea uma pe a faalogo ia Gomalo. Back to Samoa, back to Samoa. Toe live lou life i Toe 23 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le musika matagofie pei ona faafofoga i ai ma maimoa mai le mamalu o le atunuu, saunia lava e le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, pei ona outou faafofoga ma mafuta mai ai. Ia, ua fetaui tonu lava le tatou pese ma le tulaga lea e i ai lau Afioga Sailivao. O lea e fai mai le pese e toe foi atu i Samoa e toe e toe e toe faufau faalelei mai lou olaga i le faa-Samoa. Ia, ou te talitonu ia ua fetaui tonu lava ma lau galuega o lo o e i ai nei. Lea ua e toe foi atu lava i Samoa, faaleleia le tele o faafitauli ia e tupu mai foi i si o tatou atunuu. Ia, malo lava le galue foi Toleafoa. E pei o le pese lea na, lea na taina atu nei a, a, a Sailivao ma Atanoa. Na ou, na ou recall ina le pese lea le, le 20 tausaga talu ai. I le taimi o lau talavou, sa ou, sa matou inu pia faatasi ma le toatele o tagata. Ia, o le malosi ia o lau inu pia a Sailivao. A fai se tagata fina, ae le iloa la e se isi ou te inu pia. E seasea vaai se isi ou te inu pia. Ae finale o ke inu gagā, a, tulou lava. Ke alo au ia o inu, ia seiloga e atoa au numera faatoa ou alu atu tafao. A ou alu foi tafao, na o lau alu atu lava ou siva loa. Ke leai lava ma sina mea se taimi ou te talanoa ai, ke alu atu loa enjoy. A uma foi, o toe sau foi lea i le fale. E le iloa e se isi i ni au uiga leaga ou te le finagalo. Ae lelei ia te au le kaleni o le inu ava. Ou te oo uma i tulaga na, ou te iloa foi lava, e molimau foi Atanua pe a alu atu i Samoa. Ae le faapea ua malo le ava ia Toleafoa. E malo lava au i le ava. O le avea lea o lau faamatalaga, o lea e tusi le pese lea i mea na ou vaai ai. Mea la ia na ou vaai ai, ola se tele o le faaletonu. A, aua a e le inu ava, e te le malamalama foi i tagata ia e te alu i ai. E te le malamalama foi i le community lea e te alu ai, leaga e te le o malamalama, ae te fai atu mai, ana e auauna pe ana e malamalama, o le matua manaia o lenei mea Toleafoa ke, a. Pei a e alu atu e te le inu ava, e te alu atu loa fai mai, e faigata ona e talanoa mai i na mea e te fai mai ai leaga e te le i oo i ai. Ae le iloa e tagata nei, ua ou foi faafia mai i le masina i ia mea. A, o le mea la lea e fai ai lau faamatalaga, o lou tusi le pese lea. Pese ana lea, back to Samoa to repair your life. O le uiga la, o mafaufauga ia faa-tamaiti sa i ai i lena taimi, na ou tusia ai, a, e maua ai la le mea lea na ou faalogo a asa mai le mea lea e le i umi afu la ua sosola mai tagata mai Niu Sila. Ua sosola mai lea ma le toalua o lea mai Niu Sila. O sosola mai nei Ausetalia i le vaitaimi tonu lava lena 20 tausaga matua pepesi ai le mea lena, lea o mea e tafafao ai matua ova le le faaaloalo o tatou. A, i le taimi nei, ua seasea toe vaai ai ua atamai foi le atunuu i lenei taimi. A o le taimi lena, na ou tusia ai la le mea lea, o le tele o tagata e le faigaluega o e penefiti. Ae a oo mai loa le taimi o le siva, ia tulou lava Samoa, pei o le ala mai o le a. O mea la na na ou taumai ai tusi le pese lea faatoa uma atu. A, fina, back to Samoa to repair your life. Lona uiga, ua instead o le back to Samoa to repair your life, ae faalogologo mai ia Sailivao i luga o le tatou polokalame, a, e tau le alu fua i Samoa. E maua ai i i mafaufauga i mea ia e tutupu i totonu o aiga Sailivao, o mea ia e tutupu, o le faigata ia ona saili le mai lea, aemaise lava tagata le tautatala pe, a, leai ni uiga foi na, seivagana ai lau Afioga lea e te malamalama ai, ma e malamalama e fiu lava le tagata e alo mai la e lua lelei ia Sailivao a la e mai. La e mai le depress, la e mai le faanoanoa. O mai uma ia lea e aoga ai foi le tatou polokalame, ona o lea e te i Samoa, ma le, ma le Afioga ia Tanoa i luga o le tou FM, ae manaia foi mo matou ia matou nonofo i fafo. E matou te saili faaulumaga atu foi i lau Afioga Sailivao, e la e te talanoa nei i Samoa, a o le tele ia o le aoga o nei mataupu e te saunoa mo matou ia nofo i fafo. O le agaga faafetai lava ma le agaga fiafia lena ua maua le avanoa ma e faamanatu pea ia matou, pe toe repeat atu lau fesili, ae faamanatu pea, o nisi foi na misi le tatou faatatalanoaga lava i aso ma ona tua atu. Ia, ae maua mai foi lenei aso, a, e fia ni tagata o lo o faigaluega i lenei taimi ma faalogologo mai, a o e saunoa Sailivao, e le o lena le ala mai le feau a le Atua ia i tatou, a, toe matimati ai le, lou tagata. Afai o oe le tinā e te, e te maua i le tulaga lea, whina le stress, ia, atonu feaga foi lou faasoa mai e tau, e uma atu tatou polokalame, ia e alu faataitai, aua toe ita, a, ia, a o le isi mea o la e vaai atu lava le tinā, o la e sese mea la e fai e tamā, a, ae alu atu foi ma ia ia ma toe inu atu ai foi ma ia, a, Ia, aua e nei, nei, nei Australia, o le tele ia o le pia Salivao. O le matuai tele, tele o le pia koe taugofie. Ia, a alu atu loa le tiga o la e inu mai le tama, ia na inu foi lea ma ia ia, a, inu atu ai ma le fanau. E mafai ona e saunoa i le tulaga e faafautua Salivao? Ia, pei, ia, faafetai Toleafoa. Ia, pei o le tulaga lena ua e saunoa mai ai. Pei o le tulaga lea ua ala ai ona tele faafitauli. E pei foi lea e ita le fafine ae vaai atu ua, ua, ua inu mai le, le tamaloa. A. E inu tamaloa faapea foi le fafine. Ia tatau foi la ona ou inu mai. A. Ia, ia, ona o le isi la mea, ia, ua le o faatasi foi pe a e tafafao. Ua ese le, le itu e alu ai le isi, ese le itu e ua alu lava le fafine ia ma ana uo, alu le tamaloa ia ma, ma ana uo. A. Ona e i ai le, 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 le mafaufau foi lea, se le manaia se vaga aua e, e tau tafafao atu ae la e, a, tilotilo mai ma, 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 leaga lea i o. E pei la o, o suiga ia ua i ai, a, suiga na ia ua i ai i tulaga falaunalii. I le taimi o au, au i Niu Sila, Toleafoa, o le tele ia o, o e o atu ae fai mai na manaia le mafutaga i nei i Samoa, ae na na oo atu lava i Niu Sila pe lua ia tausaga a tetea. Ona o le tulaga lea aua o i nei ia, ia e moni lava sa tafafao ia ae tafao lava na o le tamaloa, a, ae nofo lava le fafine ia i le fale e vaai tamaiti. A, ia, ae sa atu foi nei e le i inu pia, a, ae ina ua oo atu i Niu Sila, ia, ua amata omai ia le aiga o le tamaloa, ave le tamaloa, omai le aiga o le fafine, ave le fafine, a, ia ua o tafafao, ia, e le i ono masina i Niu Sila ae, ae, ae fai le tauiga, a. Ia aumai le faamasinoga ave le tamaloa faanofo i se isi mea e, e, ia alu lai o le tamaloa e fafine ma tamaiti, ia, o le tulaga la le isi tamaloa e latou malualua, a, ia, ma tulaga faapea, a. So, o le toatele ia o tagata foi ia na vaai i la ua oo i le tulaga lea, ona o le, o le move lea na move atu ai. Manatua le na move atu e sue, a, e sue manuia. A lea ua oo atu i nuu la, ua le manuia ae, ae valavala, ona o tulaga nei o le pia. Manatua le toatele o isi e le i inu pia i nei, a. Ia. Sa malosi le, le lotu, sa malosi ia, ia mea faalenuu, ia sa malosi ia le fautua matua. A. Ae ina ua oo atu loa i Niu Sila, ia, ua, ua le toe ai loa ia, ia restrictions nei, a, ua le toe i ai ia, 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 ia puipui nei. Ia amata loa ona pei ua free foi lea ma enjoy ma, a, manatua la le enjoy lea e faaaogaina ai mea nei. A, e le lelei, e, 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 e i ai auga, e pei la tulaga faapea. O ai la e safa a Toleafoa? Ia, e tamaiti, a. Safa Aua o tamaiti. isi, ia, o ai, o isi vaega nei, e ave le tamaloa loka, ae le mafai e le fafine ona vaai tamaiti, omai loa lea o le state ave tamaiti. Omai le Malo ave tamaiti. Avatu lea o tamaiti nei tuu i isi aiga, ia, matua le talafeagai. A. O i ina la e amata mai ai le downfall a le isi tamaitiiti. A. A lea ua aveese atu ma, ma, ma matua, ona o amioga a matua, ae ave tuu i isi tagata, ia o i ina e amata ona amata le down spiral a le isi tamaitiiti. Ia, pe lima, lima tausaga ae o te faalogo atu ina ua, ua, ua oo i le falepuipui foi lena tamaitiiti. Pe ua, pe ua, ua faatinoina e le tamaitiiti lea se soligatulafono. Pei la o le isi mea lena ua ta vaai ai foi, e mafua mai lava i mea nei o le pia ma fualaau faasaina. So e faafofoga foi lota mafaufau foi lea. Lea la ua ta oo mai nei, ia, o le tele lava o tagata ia ta te vaai ai nei, e i ai lota talitonuga, po o le isi 2 tausaga oo atu i Niu Sila pe oo atu i Ausetalia. E i ai la le latou mafaufau foi lea, se i ou alu i Niu Sila ou sui. Se i ou alu atu i Ausetalia ou sui. Sui le olaga pe au alu, onosai, ke alu loa sui loa lau life. Ia, ae ta te fautua lava i ai Toleafoa, a e le sui atu i nei, e leai se mea a oe mo i Niu Sila, e leai foi sau mea mo i Ausetalia. Aua o le tele, o le tele lena o isi vaega. Toleafoa mai Nuu, o le isi vaega pe faatoa 2 masina i Niu Sila, ae tutū i luma o le faamasinoga. Sao lelei. Ia, e ke tu loa i luma o le faamasinoga ae faamaonia moliaga. Ia, e sili pe toe sau i Samoa, aua e le toe maua e ke fiu e sue sau galuega. E le faatali atu le faamuli i le suega manuia lea na latou fai a o tulaga e fai. Ia aua lea na latou le nofo i nei, ae fai mai o ke alu i Niu Sila, o le manaia e taugofie le pia toe maua le penefiti. O le isi tagata lena, o le ituaiga mafaufauga la lena, e le sa agai saka scan foi na le scan ai, ana scan a loa fai le immigration i Niu Sila. Aua ne i talia le apply application. Ia, aua o le isi ituaiga tagata lena, e tele la ina vaaia le ituaiga lena i totonu o polokalame. E i ai le manatu lena se i oo atu i fafo ona sui laia, leai, faafefea ona oo atu i fafo sui ai, o lea e feagai ma matua, feagai ma le faifeau, feagai ma aiga, feagai ma le nuu, ae leai se suiga i inei. O ai la, o ai la e pei le alofa o tagata nei o lo o i o e fesoasoani i le suiga lea, e leai se isi, e alu atu loa i o aasa ai loa le itu sese lea. So, na malaga lea e uma atuga na alu atu e foi, e sue manuia e alu atu faaopoopo ai le population o le falepuipui a Niu Sila. Malo le saunoa i lau Afioga Sailivao. Ou te talitonu e matua faamo'i lava i lau saunoaga i mea ia e tutupu i nei. E gata foi i nei i Niu Sila, i Ausetalia, a o Niu Sila foi i le tele o aiga. Ia ona ou manatua ai lea o le isi foi aiga foi ua matutua. Ia, ae e leaga loa le ulu o le toeaina matua pogisa atoa lava lena, a ua matutua soifua. Ia, oo loa i le isi aso ua le mafai lava e le toeaina ona tatali lona ita. Alu atu loa le toeaina fasi i si loomatua, ua matutua lava. Fasi i si loomatua, ia ua le gata i le fasi e le i kea le ita, la atu loa le toeaina sei mai fafo lana fana foi la lea se i vaai ane le faafofoga mai a le mamalu o le atunuu. Ae leai ni pulu. O le faafefega lava o si loomatua a le a atili ai ona na pe atu le fatu o le loomatua. E e loa le loomatua faalogo mai loa lea o tuaoi ma e le loomatua o lona toalua lea ua sau ma le fana. Vili loa le tuaoi o le, o le, o le afo, o leoleo. Ia mataulia lea e pei o tatou ina a vili le leoleo faatoa tu atu i le isi aso. Ia a o i inei, ia na ona vili lava a taunuu mai na o ni nai minute lava taunuu mai le leoleo. Sau loa le leoleo tuitui le faitotoa la e mai lava ia le, ia, ia le tina. Ua matutua lava le ulugalii. Tatala atu loa i le, sau loa le, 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 le tama tatala le faitotoa fai mai loa le o leoleo, ia, ua matou o mai, o lea ua vili atu le tuaoi o lea e te alu ma le fana i lou toalua. Ia, fai mai loa ma le kalaku loa lea o le, o le toeaina, fai mai loa ma le tala, Oh, I love my wife. Fai mai le tala a le, ou te le i, ou te le i alu ma se fana, na ona ou tago lava po, a, ma faataitai lava le po. Fai mai loa ma le tala a le, a le toeaina, Oh, I love my wife. I didn't have gun, I just, I just bang. Ia o le mea foi la lea, e aoga ai le tatou polokalame faafofoga mai foi o tama ia bang bang latou taitoalua. Se faamolemole ia, soia ia le faia ngā tulaga faalupelupeina ua, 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 tatou le ua, o lea ua tatou o le 2021. A, tau ia na fai mea faa 2021 ae soia ia, aemaise foi ia tamaloloa ma ia e, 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 e tilotilo i latou fanau, ia ma susuga foi i faafeagaiga ia e tilotilo i teine o le Ekalesia, se faamolemole ia, soia ia le faia na vaivaiga, faaaoga ia ia le polokalame a Salvation Army, ia o lo o tautiga ai le afioga ia Sailivao, ia e faa foi e fofo faafitauli, ia ae Toleafoa, ou te tilotilo atu i le tatou taimi la ta foi le 17, ia ae tuu atu le avanoa i le afioga ia Sailivao faapea foi le toe faauma mai ai se isi mataupu o finagalo i ai. Toleafoa po ua uma au fesili? Ae le le tu ia uma ka fesili e vai ko whakau ki pi mea upupu. Ia, o lea ia Toleafoa. Toleafoa. O le, o le, o lea tatou te i ai pea i le tatou polokalame, lea foi e saunoa ia le, i le faatinoina o lana polokalame i le, le autau o le faaolataga po o le Salvation Army ia Samoa nei. Ae i lou tilo i ai, 3 tausaga, ia na ou lea ou te masani lava, na ou fai foi lava ma ou savalivali i gauta inu faatasi le matou ti foi lea ma le tima a Sailivao ma le Ofisa o le Ekalesia. O lea la ou te e talanoa pea Sailivao, a o se, o lea ou te mafaufau foi lele i se molimau ola o le aoga o le galuega lea o lo o, o lo o faatino e Sailivao ma le autau o le faaolataga. O lea na ou fai ia Sailivao, Sailivao, o le, e i ai le tagata la e, ua faigaluega nei la le tagata lea i totonu o le, o le ofisa o le vaega lea. Na ou alu atu i le isi aso ou fai ia Sailivao po o le a le mea lea ua, o lea e i ai le tagata lea. O lea e faa... Sailivao, o lea ua sau e faigaluega i i ia matou. Ae Toleafoa, o le a ou le taua le, le igoa. O le a ou le taua le igoa o le, o le a foi o, o si, o si tama, o si tama lea. Ae a, o le tagata lea Toleafoa, na ou laitiiti ane lava, ou te faalogo pea i le 2AP, aso uma, e toeitiiti lava le aso le vaiaso ma fai faasalalauga pagota o lo o sailia. Pe, o le faalavelave lea na tupu mafua i le pagota lea. Lea ua e fe, e fe, e a foi, e fai solo tuliga ma leoleo i fana. I le, i le, i le, i tatou. Tagata o le matua, you know, o se upu lava foi lea ua se i vaeane foi le taeao. O le tagata foi lele ua iloa uma o le tagata o le matua leaga o le tagata. Se i vaeane foi le taeao. Sau loa lea o ai foi o le galuega la lea lea a le a le a foi a le a le a le Ekalesia lea o le autau o le faaolataga. O lea la ua ou, ua, ua, ua fai fai lava, o lea la ua ou, a ua, o taimi lava foi ou te alu ai i uta i le ofisa o Sailivao, o lea ou te vaai lava, ua, ua, ua ou vaai, o lea ua i ai le tagata lea. A, ae a talanoa nei i ai i le, i si taulealea lea, sole, o le matua i, o le faamaualalo ia, loto maualalo. Ona, ona o le polokalame lea, lea ua sau ma Sailivao, ia na ma talatalanoa ai. Ia, ou te e silafia lelei e Sailivao ia le, ia le, ia le tagata lea ou te, lea ou te tautala i ai, i le taeao lenei. O le uiga o lau tala, oka se suiga. Suiga o le olaga. Malie lava. Aua ia au ia, ou te faafetai i le Atua. Aua o le mea lea sa i ai, se o le tagata foi lele e tuli tele e leoleo ma tagata. Lea la ua, o lea ua vaai, o lea ua matua seki lava le tamaloa i uta i le ofisa o Sailivao. Ia ou te lagona, nei lava le, because o lau molimau lena i le galuega lea o lo o faatinoina nei. O le ua vaai ai laia i tagata nei, o tagata e le o ni tagata foi lele, o se leaga i la vaitaimi se i vaeane lava le taeao. A o lea o lea o lea e gafa ma Sailivao. O lo o vaai ai ua matua tele le suiga. O lou masalo po ua 100% le suiga lea ua i ai nei. E mafai la ona e saunoa Sailivao i le tagata lea ta te, lea ou te taumafai atu ai i lenei taeao faamolemole. Ia. Ia pei ona saunoa atu Atanoa, ia o le lava lea o Salvation Army o fesoasoani i ituaiga tagata faapenei. Lau faamatalaga i le amataga o le tatou polokalame. E pei o tagata nei na, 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 na alu i ai le energy ma le malosi o le faifeau foi lea e taumafai e transform. Manatua, caring for transforming lives, reforming society. Ia, o transformation tonu lava la lea lea e talanoa atu ai ia le vision nei a Salvation Army. Ia lea e falling, e le na o le alii la lea na ou faapea ua oo i tulaga nei e sui mai le tagata tuai foi lea i le tagata fou. E toatele lava i latou, ae pei ona o le alii lea, o lea ua avea ma taumafaiga a Salvation Army. Ia, ma tilotilo ai foi tagata foi ia, aua e i ai ia toatele o tagata e iloa, ae o atu, ae o atu la e tu mai gauta, ia fesili foi, o le a le mea? Tali ai mai, e a kou fesili o au le faigaluega i au le, so, ai, e talitonu au ia e leai se tagata e whanau mai e leaga Atanua, o ia Toleafoa. Malie lava. Ia o tagata uma foi e deserves a second chance. O te masalo la o le second, le third, le fourth, le fifth, ai pe ua pe kiki se lau chances ua ave i ai. But o le ua, e mo'i lava ua tuu avanoa faafia i ai ia le Malo ma leoleo ma faamasinoga. Ia lea ua iu ai na sui. E mo'i la ua fia afe ni tupe a le Malo ma tupe a leoleo ma tupe faamasinoga, ma tupe a le aufailafoga ua alu i le tautogafitiga o lenei tagata, a lea ua iu ana sui. Malie lava. Lea ua become an asset instead of a liability. Ua tilotilo a tagata sa i ai i se taulealea foi, o le matua leai se aoga o liabilities nei. Ia, leai. It's our job. O le tatou galuega fai faatasi, e taumafai la lea e transform ia olaga nei. Aemaise la le alii lea. So, lea lava vaai ai le lelei e fua mai le tagata nei. Ona e manaomia e tatou le patience, e manaomia e tatou le alofa. Le alofa lea ua ala ai na faapea le suiga lea o le taulealea lea. So, i le taimi la lenei, e mafai ona faapea atu, ia o tama, o tama nei ke uma fale o aiga nga. Fale ma ua kele popole foi ai. O te masalo ona ua faalogoina e le alii lenei. E alo, nei ai tagata e alolofa ia te au, aua ou te masalo ia aso na fai ai e le taulealea nei amio nei. Pau a longa mafaufau, e leai ma se isi e kea mai ia au. Malie E leai ma lava. se isi o... Lea la faalogoina le alofa atu o tagata, lea la faapea ai, leai la, e tatau foi la ona ou tau le alofa i le alofa. Ia, lea la ua, lea la ua fua mai, o le manaia ia. E pei la o se tama lea e a foi, a sese le tuuga o vae, mop faatasi ma ou vae pe alu atu le Ia, malo. Malo le. Spray. A whanga atu foi le supply spray e whanga atu ala ke ngofu mai alu whanga whaakasi a tāmau. Ia ri. Ia. Malo. Mama e ngofu ngā whare ma ngā whange ngā lama. Yeah. Yeah. O le, o le, ua o le tagata, o le tagata Toleafoa ma, ma Saili Vao. Ou te iloa e le ia se isi o Samoa na te le i silafia. Ia ona o le faaeteetega foi lele e le o taua ai le suafa. A o le suafa o le matua lauiloa i Samoa i mea valea. Ae ia au a ia, ua ou, ua ou, ua ua e oo foi i ai i le faamasinoga, i o taimi e lipoti ai tala o le faamasinoga. E, e, e toeitiiti lava e afa le vaiaso ma aafia ai le tagata lenei. Ua talu la ona faia le polokalame, le polokalame lea a le Salvation Army. A la ua alu o lau vaai, sole la ua faigaluega ia, ia i le ofisa o Sailivao. Ia faapea, faafetai i le Atua, a e talanoa foi la i ai i le tagata, o le matuai agamalu, o le matuai agamalu tautala faaaloalo. Ua talia atu ai lava i i, ia aua o lea ua 3 tausaga o le, o le a foi o le, o le, o le, o le, o le Salvation Army i Samoa. O le 3 foi lena tausaga ou te iloa e le, e le i o toe aafia lenei tagata i se, i se a foi, i se faale, i se faale, se faalavelave, po ua sese foi lele po ua soli le Tulafono, O le tagata ua matuai oka se suiga lea ua i ai. Ae pei o le mea lena lea na ou manao e aumai nei i le taeao foi lele, ona ou vaai, aua o lea e faigaluega ia, o lea e faigaluega i le Ofisa o Sailivao. Ia na pau lava lea lea pei ona saunoa Sailivao, e mop atu lava le foloa foi lele o ou vae, a o la e mop atu lava ma ou vae, Ia, le spray, a o la e faatasi atu ai lava ma oe, Pau lava lena le la i ai, you know, because o te lagona, ua leva na i ai le attitude, ia pei o lea na saunoa Sailivao, mea manao o sina tagata foi lele e alofa atu ia ia. Ia, ua toe tali mai i le alofa, tali mai i le alofa, o le, o le, pei o le, o le, o le transformation tele lena lea ou te matauina e au ia e pei ona i ai foi le saunoaga a Saili Vao i le taeao nei foi sia taule. E sia taulealea. I, malo. O le tulaga tonu lava lea e ese le manaia. Ia e faia se mea e se tagata e te manao se tagata e fai mai mo oe, lea ua fai e Saili Vao. O le tulaga tonu lava lea pei ona e saunoa ai foi ia Atanoa, o se taimi lava ta te fai ai se faaiuga, ia e faia se faaiuga e te manao e fai mai e le isi tagata ia te oe. O le mea tonu lava lea, faamalo lava Sailivao lou agalelei. Ua ese lava le mea sa i ai lou mafaufau ina ua amata ona saunoa Sailivao e fesili foi Atanoa i le tulaga lea i le taulealea lea. Faapea, o la la gausikai e fefe ia Sailivao e tino lelei Sailivao. A pala ia le aao kamakau o Sailivao e whina le... Ae lea ua uma ifo le afeina le tatou talatalanoaga lea ma le 3 minute lea faatoa uma atu. Ua ou maua ai lea ma toe faamanatu mai ia te au, ese le manaia, malo lava Sailivao. Ua le gata i lau galuega o le taumafai lea e taofiofia ia le ava malosi ma tulaga na e faalaaiau tagata e le lelei, a lea foi ua e galue foi ua e faia se mea lelei i fanau a le atunuu, tau e fanau a le atunuu. Ia, o galuega na e ese lata fiafia leaga a maua le tagata ua e liliua ia Iesu, Ia, e leai se isi mea e te popole ai, o lena ua, ua i ai lou siaki i le lagi e te alu atu faatali mai le, i le agelu ma lou siaki. A, o lou totogi lea. A e liliua se tagata i le Alii, pe tasi, pe lua, pe fia ni tagata e te liliua iā Iesu, ma e liliu i le faaolataga a Iesu, o au galuega auaunaga ia afina le Sailivao, to lava le pulou o le Maota o Samoa viiga i lau Afioga. Faapea foi a tanoa i le mafai ona aumai lau Afioga i luga i le tatou te faatatalanoa ia maua ni agaga. Aua le toatele o le mafutaga a matou lea i nei, e aoga foi mo matou, e aoga mo Ainuu, e aoga mo Toleafoa, e aoga foi. O le mea lea Sailivalo, lea ua vaai atu ua 5 ua tea ai le 7 o matou i Ausetalia. O le lau fesili mulimuli e sa tau avatu i sau fautuaga, aua o le mea lea ta te vaai nei, e solomua i taitai ona inu pia. Inu pia, a, inu pia o gagā. Solomua i taitai, e le gata i taitai o Ekalesia, o taitai o le Malo. A tau vaavaai atu i nei taitai o le Malo, o le matua sasaa lava, tulou lava. Ioe. E le se tamai sasaa lava e sasaa ai. Ia, a o latou lea e faia decision o le tatou Malo. Latou lea e faia ia faaiuga o le tatou Malo, lea na saunoa Sailivao. Po o le a lou lelei, e aafia loa le pia, Ia, ua afaina uma tele o faaiuga e te faia. Pei e aoga foi le tatou polokalame lea, a, e, aua lea e te i ai manatu whina le eseese ai sailiva faapea, ia o le pia pei e te social life whina le sina mea, a, ia ese ala sina mea whina le tau na faatea atu ai le vaivai ma talanoa foi. E ese ala sasaa lea ou te talanoa atu ai, a, matua tau le ua, a, ia ae malama le taeao sau fai faaiuga. Lona uiga, o faaiuga uma la e fai e le o atoatoa ai lona, lona mafaufau ma lona atoatoaga. Ia, e pei o le lau fesili mulimuli lena, a, faafautuaga i i lau Afioga Sailivao o le Alii Pule foi ia, lenei foi Salvation Army Samoa, ia, po o le lo e faatautaia foi lenei galuega agalelei faa-Samaria agalelei tonu ia Samoa, o au manuia na e le mafai ona aveesea e se isi. Ia, e le o se mea faapea ua vivii atu lau Afioga, ae E tasi lava le faalogologo a le tagata o le Atua, latou te iloa lelei le galuega lelei lea ua e faia. E faamalulu atu foi i paopapa o ma fesili ma NU, ia ae pei o le fesili na e taualuga ai le tatou mafutaga i lenei aso, fautuaga mo tulaga faapena ma le faaaloalo lava. Malo, malo faafetai Toleafoa. Ia o lena ua tele lava ina saunoa mai i le tulaga lea. Ia. Ia faalefautuaga foi i tagata foi o si o tatou atunuu. E le faailoga lanu ia le pia Toleafoa ma Ainuu. E tutusa uma tagata i le pia. Pe fai mai o oe o le taitai, o oe o le faifeau, o oe o le faamasino, o oe o le tagata foi lea e fai le maumauga ma la e galue i le aiga, e tutusa uma tagata i le pia. O le a ala ona eseese, o le faaaogaina. Ia. Ia, e oo foi lava i le Tupu o Solomona na faaseseina foi le uaina. Moe lelei. So, e na o lau tala a Toleafoa. Yeah. E le mafai ona fai ni faaiuga poto i luga o le pia, i luga o le ava. O le tele lava faaiuga e fai i ava, i suesuega, ia ma, ma, ma foi, ma aoaoga foi faapea ona na, na auai ai ma, ma, ma faapea ona faatinoina. O le taimi la e ona ai le tagata o le tele o ana faaiuga e fai e le o ni faaiuga e lelei. E i ai foi la le isi tagata le faapea mai e inu, ona, ala i le taeao, ia, alu i le galuega. Leai, a faapea e te, e ova lou oga i le, i le po, pe faatoa uma se inuga o le a ta le, le 3 i le vaveao, a, ae faapea e te toe alu i le galuega i le afa le 8 po o le 9, leai o lena e te faigaluega ona, a. O le tele foi o lena taimi e te faigaluega ai, o le tele au o au whai, pe a faapea oe se tagata e whaia ia whaiunga, a, o le tele au whaiunga e whai e lona whaiunga e lelei. A. O tulaga foi la ia e whaitete ai, a, ia from a clinician's perspective, a, ia e le tatau ona galuega se tagata a o faalono atu e lo o, a, aemaise a ia tagata nei e nei faaiuga tetele foi nga le mea kau pisinisi, a, fale faigaluega, tulaga faapea. E tatau ona malolo lelei, ia pe take le, le day off, a, take le aso foi le, e koe recover ai ona faatoa malosi la i o le tino ma toe alu, a. E le talafeagai foi se taitai ona soga taofia le ave malosi, a. E le o koe accountable oe to yourself, o lea ua accountable oe i le lautele o Samoa. O le tiute la lea o le tagata lea e faatino, ma so o se taimi, o so o se minoi, so o se mea i ai, e tatau na matuitui mai pea i le mafaufau, o mata uma o Samoa o lo o ia te au. Mo e lelei. E accountable foi au e le na o au, ia te au po au i lou aiga. O lea e accountable au i le atunuu atoa. So, o tulaga faapea la, a, e so se mea i luga le ava a Toleafoa e le o se e le o ni faaiuga lelei. E tatau la ona faaeteete ia tagata nei e faia ia faaiuga, ia pe faia foi ia decision, a, mo falegaluega, ia aemaise foi matua. A o ngā, o ngā, o ngā le matua, o le tele foi au faatonuga e fai tamaiti e le lelei. Mo e lelei. Ia, ma le o mea la e vaai mai tamaiti o le fai, e le o ni mea lelei. O a la mea e feola ifo tamaiti nei fai, ia e fai foi tamaiti mea ia na fai e le matua. Mo e lelei. A o nā la le taitai ma vaai solo i ai tagata foi lea o fealuai solo ma o nā ma pāti ma ia, o le mea e sau ai luga o le TV, ia, e leai se isi tala e fai sole. Fai atu la le tautala a le aipia ia. Aemaise la pe a faapea tuaiga ia ua tele le aafiaga o Samoa i le a ma le a. O ai tagata e toe talitonu i lena tuaiga. Malie lava. So, la o tulaga ia, you know, e a foi, e manaia lava le tagata foi le keep a low profile, ae a high profile o le tagata, a. Ia, o mata o le attitude i ai, so, faaeteete foi la i tulaga ia, aemaise lava tulaga ia, aafiaga ia o le ave malosi fualaau faasaina. Ia pei o se soso atu lena a Toleafoa, ia ae pei a e tele lava na e saunoa mai ai muamua i le tulaga lea. Malo, faafetai tele lava i le tatou avanoa i lenei foi itula o le taeao. E talitonu le tele o le aoga o lenei polokalame ua le gata ia Samoa, ia a o matou o lo o aumau i atunuu i fafo. Aua o nei faafitauli uma lava, o lea lava e tutupu, e le o e le faapea ua tineia, o lea lava e tutupu. Ia ae aoga le taulogologo o le polokalame lau Afioga Sailivao, ia aemaise foi o le lagolago malosi e le Ekalesia o le Autau o le Faaolataga e faataunuuina lenei polokalame, ia e tele ai se fofo o lenei faafitauli e pei ona i ai ia nai o tatou, maua ai nai o tatou tagata Samoa. Avatu ia le avanoa e te lua faatofa mai le mamalu o le atunuu o e o lo o faafogafoga atu i le tatou polokalame mai tafa e fia o lenei foi kelope lau Afioga Sailivao, ia ona tatou taumavae ai lea ua tatou oo mai foi i le siui o le tatou mafutaga. Ia, faafetai Nu'u, ia, faafetai foi i lau Afioga Toleafoa mo le a foi, mo le avanoa o le autau o le faaolataga i lenei taeao i luga o le nei alaleo ma nei alaata matagofie. Ia, ia, a foi, te masalo, ia, o le, o le, o le, a foi, o le faatasi atu lena i lenei itula, lenei taeao, ia, ae alofagia e le Atua le galuega, ia, ua e uma nei au ia, faatoa tatou toe feiloai foi i le aso Lua o le vaiaso fou, ia, ae pei o outou, ia, feagai ma si o tatou atunuu, ia, alofa tele atu lava matou i nei mo outou, ia, aemaise o nai aiga, ia, po o nisi foi o nuu o lo o faapea ona faalogologo mai i le polokalame. Ia, ae mo Samoa atoa o lo o faapea ona faatasi mai, ia, faafetai tele lava mo le avanoa i lenei taeao, ia, manuia ia taualumaga o lenei taeao, ia, ma lenei aso Toleafoa ma Ainuu, faafetai. Ia, malo, ia, momoli atu foi le faamalo, faamanuia tele le Atua i lau Afioga Sailivao, aemaise lava faiva ma tiute o lo o feagai ai. Agalelei le Atua ma ia foai pea le atamai ma le poto i lau Afioga, ia, aua foi le tau faatautaia o amioga le pulea o lo o tutupu mai i alo ma fanau a si o tatou atunuu, ia, aemaise foi ia le tatou atunuu atoa o e o lo o manaomia le fesoasoani lea. Agalelei foi le Atua i lau Afioga i le Alii Pule Atanoa, ia manuia lenei aso i faiva ma tiute. Tatou toe feiloai taeao i le itula e 5 pe a pule alofa le Atua e moli ai le lua soifua ma so matou ola, ae mo lenei taimi faasoifua ia a lua Afioga. Ia, faafetai lava mo lenei foi taeao, soifua ia, ia lena ua e faafofoga mai i le tatou Ia, ua 14 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Lau Afioga Tapaau Faasisina, ia, manaia le polokalame pei ona tatou faalogologo ai foi, manaia foi le fautuaga foi a le Afioga ia Sailivao, a, e, afai loa ua, ua maualuga le tulaga ua e i ai, ia, tau faateatea ese loa le tagofia o le ava ma le, ma le foi lele le auai i nofoaga faitele faapea, a, ae faamamalu pea ma, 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 ma atili siitia ai pea le tulaga nai lo le tautala mai foi lele i luga i, i, a, a, a la e o o ua pei leai se eseesega ma le, ma le tala foi lele pei o se sumepalo foi lele ua tagitagi. Ia ae avatu ia lea avanoa e. Leai, manaia lava lea ua, ua atu nei ia Sailivao ma, ma, ma Atanoa. A le, le agaga o lau fesili, o mea ia ua lea saunoa mai, le atoatoa lou mafaufau e fai faaiuga. Ia lea la ua tatou vaai mo mea o taitai, a, ae tagofia le ava, a, o tele o faaiuga e sese, a, tele foi foi. E le gata la i le sese, a o le le maua se tonu. E le gata o le sese o faaiuga, a, a o le mea lea e fai atu ua tuai ona fai mai le faaiuga, le maua se mafaufau, aisea? Ua akaholo uma le mafaufau o le tagata. O le lelei la o le polokalame lea o le E lelei ona e akaolo ae leaga le pakalolo. O le lelei la o le, o le, o le, o le, o le, o le, le susuga ia Atanoa, a fina le, le Atanoa le Tesa, o le aumaiga o, o finalo saili vao, a, se i avatu ai o tatou manatu, a, ma lagona ia tatou te i ai, ia e fautua ai foi ia i toatele o le au, o le au, o le au fai faaiuga, a, o latou vaaia ia faaiuga, e le, e le gata i totonu o le Malo, totonu o Ekalesia, totonu o aiga ma nuu, a. Afai se iuga pia i totonu o se alaalafaga, ae fai ni talanoaga a la e inu le pia, o faaiuga sese uma na le la ave ma lena nuu, a. Aisea? A lea ua o saili vao o le, o le, o le tagata e faapitoa mo, mo le talanoaina o mea nei, a. Ia, a lea la fai mai saili vao, e, e, e oo loa siisii lou tulaga ua e taitaia ni mea, a, ia, alualu ese loa ma le ava, a, alualu ese loa ma le ava. Ia, a o le mea lea ta te vaai atu i nei, a, e le gata o le sese o faaiuga, a o le leai o ni mafaufauga. E lelei lava le tagata foi lea ua leva ona tapena, e sau lava le faafitauli, a, tai pei o le le afioga ia, le susuga i le Taitai Sili, a, po o le afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa. Le a lava se taimi e te tuua atu ai ai le fesili ia Tuilaepa, e leai lava ma se mea e le talia. A, aisea? Ailoga e finale e tagofia e Tuilaepa le, a, aua Tuilaepa le Ekalesia Katoliko. A o le mea lea e fai lau faamatalaga lea e tele molimau, a, taitai o le tatou atunuu, a, ia lea faatoa Finale lea foi toe talanoaina le isi taitai lea na ona alu i le taavale. E tautala atu le foi mea faavae ae O lea na sau ai le faafesili pe o le mea ua taga le ona ma ave taavale. Ioe. O la foi e sao le fesili a le malu o le atunuu Toleafoa. O le matua sao o le fesili lea foi na fai ai lau tala, afai ua magalo lea lea Minisita i le ona ma ave lana, a, faamagalo uma lava sala tagata, toe ave tupe ia na totogi ai sala tagata, a. Ioe, afai la le mea lea la leaga lea ua la uma le ta taimi, a, a o le mea lea na fai atu mo mea o faaiuga, a. Ioe. Ia, o lona uiga la o tagata ia na faia le faaiuga o le o le o le Minisita lea, a. O lona uiga pei ua aafia foi i se mea, a, o masalomia foi aua o lea e fai mai sailivao, a. E le lelei e maua se faaiuga sao, a, pe a faapea foi lale e te aafia i mea ia o drugs, o, a, ia, po o manuaga, ia, po o, ae a vaai la i faaiuga ia mai, a, e iloa pe felelei lau fai faaiuga ia i le ata mafaufau atu finale i faaiuga, a. O se mea faapena Toleafoa, aua e atamatamata nei foi i ia mea, aemaise lava totonu o mea nei o faamasinoga i le aumaiga o faaiuga a, ia o isi e omai ma le fiafia a, ia o isi e omai ma fetagisi a, po o luga la o ai o le a pau ai nei nei faiga faaiuga a. Ioe. Ia ma tatou vaai i ia faaiuga a, ia faaiuga na fai ma ta talanoa pei mo faaiuga a. O le le aoga o le tatou talanoaga ma Saili Vao, o i e le tau aumai ai se mea e tau ese mai mea ia e fai ai finauga i nei taimi a. O le saunoaga taua a Saili Vao faapea, afai a, ae lea e te aafia i le ava malosi, ae te faia ni faaiuga, ia o le tele, e i ai lava faaiuga e sao a, a o le tele o faaiuga e sese. A. Lua, i le mea lea ou te vaai atu i nei, a, ua leva ona tatau ona aumai le tatou vaalele, a, a ua tuai ona fai se faaiuga, a. Lona uiga, ua masalomia foi ia, ia, ia le tulaga lea, le aafia i tulaga nei. Lua, le, le mea lea e tau fai atu lau faamatalaga foi lale, o le taua o saili vao i le tatou polokalame lea, ona e fesoasoani ai mo tatou, a, ia, tatou lea ua sauni mai ia saili vao ae oga, ia, ta le 3 la e te inu, ia, onosai aua ia te faigaluega i le isi aso, a. O mea na e aoga ai mo mea o polokalame faalogologo po o le a. Ia, lea e faalogologo mai le matou vasega, a. Ke iloa le matou vasega e le inu e inu. Matou vasega ia e matua lelei ia o ia Savelio, matua lelei ia Laka Arona, Bird, ia leaga e, vai, lea e faigaluega ia Bird Joseph i le taimi nei. Ia, atofa atu ia le tou vasega, lea foi ua oo mai le taimi e te alu ai e te faigaluega. Ia lelei, ia muamua atu lava ia Manusina Bird Joseph, ia faapena foi Sieni Seloti, Tina Taiana, faafetai lava faatasi mai Mili Matagi, ia Asovale Falavaau, Heni Atogavaia, Laila Safata, malo lava Laila, oe foi le isi tagata e tatau ona e sau i luga o le tatou panel, ia faapea foi ia Paula Banks, Miti Edwards, e le misi lava miti tele o taeao, ia faapena foi ia Susuga Savelio, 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 malo lava le soifua ma le lagi manuia. Te fia saunoa atu ia Savelio, Malo lava Savelio. Ia, faapea Malo le onosai. Ia, o le matou vasega lena, Finale, lea ua matou faatasi foi Solomona, Solomona, faafetai lava le faatasi mai, uso, faafetai le agalelei i le tatou polokalame, ia, SL, ia, po Sa SL, e faatalofa atu i le tatou polokalame, ia NU ma Atanoa, ia, faapea foi Sailivao, manuia lava ta Upulasi ma Auala, faafetai lava, Upulasi, Ia o Faamalu Aii, Faamalu Aii, faafetai lava, faafetai lava, malo lava le taumafai mai tatou te mafuta i lenei taeao. Ia e faigata lava, ia ae faigofie ai pe a maua le fiafia. Laka Arona, faafetai tele lava, manuia foi galuega o lenei aso ia te outou. Ia faapea foi ia Fai le amiotonu, good morning Maota o Viiga, ia, faafetai lava le tulafale alii lea o le tatou polokalame. Ia, Maa, ia, le fai mai ia, ia Maa, ia, o, o Fina le tau mai le igoa o, pe o Filipaina, ia, Maa, malo lava le soifua Maa, ia, ua fia say hello atu ia le uso ia Filipaina, ia, faapea foi ia Thingy the same, ia, o tala na a Maa. Maa, manuia lava le Atua, manuia lava i lena itu o le lalolagi o lo o e faapena ona e afio ma papaaao ai ma le aiga. Maua foi se taimi ta toe fesootai foi, ia, o le matou vasega lena, ne i misi se isi, o le matou vasega ainuu, faafetai tele lava, aemaise foi le susuga ia Felise Finale Tautolo po o Felise Senio, ta Fiu Tautolo, Tautoloina, faapea foi le afioga ia Laufili, ia Laufili ia Finale Arona, ia po o Faigafa, ia faapea foi si ou uso ia Kolisi Leota mai o i Brisbane, Kolisi Leota, malo lava, faafetai lava mo le auaunaga, faafetai foi mo faamanuiaga, Saipele, Kome Saipele, ia faapea foi ma le faletua, tama matua le 82 tausaga, ia ma Tago le Foe mai Brisbane, ia Semanu Matamua, ia si ou toeaina lea e le mamao ma taua NU, faalia i le i Penelifi, ia o nai o paaga na o faatasi mai i lenei aso, ia ma susuga faafeagaiga foi pei ona masani ai, nai o tama faifeau ia Papalii Samaoso, ia faapea foi ia Visita na afioga lea Amosa, ia o nai o faafeagaiga lava na, ia faapea foi le afioga ia Patele Makusi, Matalanoa Lasu-sa, faafetai mai Patele ia te au, faafetai lava o maua foi le avanoa e fai ai foi le tatou auaunaga i le Aso Lua, ia le Aso Lulu ma le Aso Tofi. Ia faafetai mo lou avanoa NU. Ia, malo. Ia, e momoli atu foi ia malu i puega i le faafofoga a le mamalu o le atunuu. Fai foi ua le tautamalii le faafofoga mai i le polokalame a le maleifua mai Samoa i lenei taeao fou, ia faapea foi ma Ausetalia, ia fale i le fale o le Atua lou finagalo e magalo ai le auaunaga nei, a ia manuia lava faiva ma tiute feagai ai le mamalu o le atunuu i lenei aso, aemaise lava le tapuaiga a matua i laoa ma maota, le aosinasina, aemaise foi ia nai fanau o lo o feagai ma suega. Faamanuia tele le Atua ma ia faafoai atu le poto ma faamanatu atu e tusa ma le tou suesue e ala i a outou suega faaiu o lenei foi tausaga. Manuia foi nai fanau iti i aoaoga, malutia pea outou mai le matapoto o le Alii o le lalolagi, faaleaga ia te outou le fanau. Tatou toe feiloai i le vaiaso, oi le Aso Tona, oi le aso taeao i le itula e taeao le le Aso Tofi i le itula e 5, pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lou soifua ma so matou ola. Ae mo lenei taimi, faasoifua ia Samoa lou atunuu pele, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia. Iesu e. Ua